Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үмүт үтүө сарсыарданан сааламмыт саҥа күнүнэн букка барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу түгэҥҥэ эһигини кытта бииргэ буолабын. Бүгүн олус диэн үчүгэй күн үүммүт хас биирдии киһиэхэ ситиһии тосхойдун, үөрүүттэн үөрүү үксээтин диэн бэйэбитигэр баҕа санаабытын этиэххэ уонна бу күн хайаан даҕаны хас биирдии бэйэбит баҕа санаабыт туолуохтаах. Онон бука барыгытыгар аатаах үчүгэй настроениены баҕарабын, кыаллар сатанар буоллаҕына, 2 чаас устатыгар биһиги биэриибитин көтүппэккэ бииргэ буолуҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит халандаары арыйа баттаабыппыт. Бүгүн ыам ыйын 24 күнэ, нэдиэлэ күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Күүтүүлээх кэтэһиилээх өрөбүл күннэрбит тигинээн тиийэн кэллилэр диэххэ сөп. Бу нэдиэлэҕэ бүтэһик үлэ күнэ буолар. Онон төһө кылларынан өссө күүскэ, өссө икки бүк кыһаллан тураммыт үлэлиэххэйиҥ уонна киэһэ хайаан даҕаны наһаа үчүгэй сынньалаҥ кэрэ киэһэтэ барыбытын угуттуу, үөрэ-көтө кууһуо диэн бары даҕаны эрэллээх буолуохтаахпыт. Онтон бу күннэргэ биир кэлим экзаменнэр буола турар буолуохтаахтар. Оскуола оҕолоругар бука барыларыгар ситиһиилэри баҕарыахха, дьэ кырдьык бу инникилэрэ быһаарыллар сүрдээх көдьүүстээх кэмнэрэ тигинээн тиийэн кэллилэр. Онон оҕолорбутугар үчүгэй экзамени туйгун сыананы баҕарыаххайыҥ уонна бу күннэргэ бүтэһик чуорааннар лыҥкынаатылар. Ол эбэтэр 11 кылаастар оскуолаттан букатынныы ситиһиилэнэн кыталыктыы өрө дайдыларынан биһиги оҕолорбут дьоһун дьон буоллуннар, улахан дьон буолан сайдыы аартыгын эрэллээхтик арыйдыннар диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт бу күммүтүн саҕалыахха. Халлаан туруга эһи ханан? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус, күнүһүн 22 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 14, күнүһүн 21, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16, 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 14, 20, арҕаа улуустарга 12, 24, Халыма Нигир улуустарыгар 6 күнүһүн 13, Дьааҥыга 12, күнүһүн 18, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 15, онтон күнүһүн 20 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 4-9 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 21 итиэннэ 23 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы Сахабыт сирин сонуннарын бука бары көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россия үөрэххэ уонна наукаҕа министиэристибэтэ оҥоһуу өй көмөтүнэн үөрэх программаларын оҥоруу туһунан дьүүллэһэр. Билигин үрдүк үөрэх кыһаларыгар чинчийэр кииннэри уонна бөдөҥ IT-компанияларын кытта үлэ барар. Ил Түмэн сис кэмитиэтин киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар алта боппуруоһу дьүүллэстилэр. Итинтэн биир суолталааҕынан тас дойду агеннара быыбарга кыттыыларын хааччахтыырга сыһыаннаах. Ол курдук сокуон барылыгар ыйылларынан, тас дойду агеннара быыбарга кандидатынан турбаттар, ону таһынан кандидат уонна куоластыыр холбоһуктар итэҕэллээх киһитинэн буолбаттар. Өссө куоластааһын хаамыытын кэтээн көрөллөрө сатаммат, быыбары тэрийиигэ сыһыаннаах фондаларга үптэрин угаллара көҥүллэммэт. Федеральнай оккон тахсыбыт нэбээстээн бу быыбар компаниятыгар иноагеннар диэн биһиэхэ билигин хокуоҥ өйдөбүл баар. Бу иногеннар кыттыбаттар диэн ис хоһоонноох уларытыыны бу быыбар болдьоҕо инньэ биһилыахтаахпыт диэн. 2025 сылга Хаҥалас улууһугар татаардар национальнай бырааһынньыктара Сабантуй тэриллиэ. Бу тула Ил Дарханы кытары Татарстан делегацията көрсөн кэпсэттэ. Сантахха икки республика бииргэ үлэлэһиигэ түһэрсибит сөмөлөгүн сөбүлэҥин иитинэн Сабантуй Саха сиригэр ыытыллара былааннаммыта. Ону тэҥэ Татарстан биһиги республикабытын кытары экономика, урбаан, туризм сайдыытыгар ситимнээх үлэни былаанныыр. Онтон эһиил ыһыахха майгынныыр бырааһынньык араас омугу түмэ тардыа, сомоҕолуо, культурнай уонна спорт тэрээһининэн далааһыннаахтык тэриллиэ. Норуоттар бу икки норуот доҕордоһуутара олус улахан суолталаахтар. Биһиги эһиил бэс ыйын саҥатыгар бу тэрээһини манна Саха сиригэр Дьокуускай куоракка уонна Хаҥалас улууһугар ыытар туһунан сүбэлэстибит. Республика Ил Дархана манна тэрийэр кэмитиэти тэрийиҥ уонна бу тэрийэр кэмитиэккэ туһааннаах хайысхалары көрүҥ, былааны ылыныҥ, бигэргэтиҥ уонна үлэлээн саҕалаа диэн сорудахтаата. Биһиги бу сорудахха толороммут баҕайах кэм иһигэр ити үлэни ыытыахпыт. Уонна эһиил олус интэриэһинэй бу Саха сиригэр олорор олохсуйар норуоттар культураларын көрдөрөр, ону тэҥэ татаар культуратын көрдөрөр бырааһынньык буолан тахсыа диэн бигэрэллээхпит. Үлэһиттэри сүрүннүүр эксперттэр HR диэн диэн регионнааҕы форумҥа муһуннулар. Тустаах тэрээһиҥҥэ араас регионнартан уонна республика улуустарыттан судаарыстыбаннай муниципальнай тэрилтэ HR уонна кадр исписэлиистэрэ кытталлар. Манна түөрт сүрүн хайысханнан үлэ барар, онтон форум сүрүн сыала кадрынан хааччыйыы уонна үлэ рыногар суолталаах боппуруостары дьүүллэһии, персоналы салайыы үлэтигэр хаачыстыбаны үрдэтии буолар. Түмсүү бастакы кадровиктар улахан республикатааҥҥы кадровиктары түмсэр форум буолар. Хаан даанымнык бүтүн республика кадровиктарын биир площадкаҕа мунньустуу суох этэ. Эҥин араас площадкаларынан баар этэ. Онтон ол иһин бу сүрдээх суолталаах диэн саныыбыт. Муус устар уна ыам ыйдара саха спортсменнарыгар үгүс ситиһиилэрдээх ааста. Бу кэм иһигэр кинилэр 14 араас спорт көрүҥэр 156 наҕарааданы иһитистилэр. Ол курдук, спортсменнары үөрүүлээх быһыыга-майгыга физическэй культураҕа уонна спорка министр Леонид Спиридонов эҕэрдэлээтэ, хас биирдии призерга уонна чемпиоҥҥа махтал суруктары уонна харчынан сертификаттары туттарда. Биһиги спортсменнарбыт 156 медали бу икки ый иһигэр аҕаллылар. Россия чемпионнара, призердара, Европа кыттыылаахтара, онуттан Олимпиадаҕа биэс путевкаламмыт бу сүрдээх үөрүүлээх туохха тэрээһини ыытаммыт спортсменнарбытын эҕэрдэлээтибит, онуттан махтанныбыт диэн инникитин кинилэргэ өссө кыайыылары баҕардыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабыт, үүммүт үтүө күн бука барыбытыгар үтүө сонуннаах буоллун. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын. WhatsApp нүөмэрдээхпит бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги WhatsApp-ынан бэйэҕит сэмэй иһитиннэриилэргитин, илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Бу биири устатыгар быыс бириэмэ буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Түгэнинэн туһанан хас биирдии оҕоҕо бу оскуоланы бүтэрээччилэргэ туйгун үөрэҕи, үчүгэй сыананы бу биир кэлим экзамеҥҥа ситиһиини баҕарыаххытын сөп. Саҥа күн биэриигэ хайаан даҕаны олус үчүгэй буолааччы. Дьоттон бу түгэҥҥэ бука барыгыт саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх рубрикаҕытыгар киирэбит сулустар сүбэлэрэ. Хой, чугас киһиҥ сүбэтин-аматын ылынарыҥ ордук, бэрдимсийэ сатаама, ыксалаах быһыыга-майгыга суолталаах быһаарыны ылымматыҥ ордук. Оҕус, үлэҕэ сыһыаннаахха барытыгар табыллыы арыаллыыр, бэйэҥ тускунан соччото суоҕу билиэххин сөп, таптал кыымын күөдьүтэргэ барсыбат күн. Игирэлэр, тулалыыр дьону уран тылгынан сөхтөрүөҥ, ньылаҥнаһыы сабыдыалыгар ылларыаҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, эрэли сахпат дьонтон тэйиччи тутта сырыт. Араак, Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах быһаарыныы үчүгэй түмүктээх буолуоҕа. Сырдыкка, бэрт олоххо тардыһарыҥ үчүгэй, эрээри олох аттыгынан уу курдук түргэнник ааһар. Хахай. Элбэҕи саҥарбакка дьон кэпсиирин истэриҥ ордук, кэпсээччи эйиэхэ санаатын үллэстэн бэйэтэ даҕаны астыныа. Уустук түгэҥҥэ илиигин түһэрбэккэ сыалгын санаан инниҥ хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Кыыс. Үлэ чааһа дуоһуйуу аргыстаах түргэнник түмүктэниэ, өй-санаа өттүгэр баһыйар киһиэхэ баттаныаххын сөп. Ааспыт кэм аһыытын төнүннэрэн санаан бүтүөҥ этэ. Ыйааһын. Үөскээбит түгэнтэн санааҕын түһэрэн олорбокко айар дьоҕургун холбоо, оччоҕо сөптөөх хоруй өйгөр тута охсуллуо. Көмө көрдөстөхтөрүнэ аккаастаама. Скорпион. Истибиккэр бардыгар итэҕэйэн иһимэ. Өр кэмҥэ долгуппут ыйытыыларга бүгүн хоруйдары булуоххун сөп. Сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайар туһалаах буолуо. Охчут. Иэстээх буоллаххына ону төнүннэрэ сатаа, кыаллыбаты кыайа хотума. Бэйэҕэр солуута суох үрдүк ирдэбиллээххин, онтукайгыттан сылтаан хараастыах курдуккун. Чубуку. Үлэттэн саҕалаан тус сыһыаҥҥа тиийэ ситиһии аргыстааххын, бэйэ бодоҕун тардынарга уонна аскын-үөлгүн көрүнэргэ уолдьаспыт. Киэһэ бэйэҕин атаахтата түс. Күрүлгэн. Чугас киһигин кытта атах тэпсэн олорон аһаҕастык кэпсэтэн өйдөспөтөх түгэннэргитин барытын быһаарсар кыахтааххыт. Атын дьон сыыһатын көрөн үөрэн. Балыктар. Үлэҕэ уонна үтүө дьыалаларга табыгастаах күн үүннэ. Илин былдьаһааччылартан чорбойуоҥ, сулустар өйөбүллэринэн ыарахан да үлэни судургутук үмүрүтүөҥ. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Биһиги судаарыстыбабытыгар биир кэлим экзаменнэр сүрүн түһүмэхтэрэ саҕаланна. Бүгүн 124 экзамен ыытыллар сиригэр республика выпускниктара химия, нуучча литературатын уонна география экзаменнэрин туттараллар. Барыта 1483 выпускник бэлиэтэммит. Ол туһунан Саха Республикатын үөрэххэ уонна билимҥэ миниистирэ Нюргуна Соколова иһитиннэрэр. Биир кэлим экзамен сүрүн түһүмэҕи ыытыллар кэмигэр экзамени туттарар 228 пуун арыллар былааннаах. Биир кэлим экзамени туттарарга барыта 7607 киһи сайабылыанньаны биэрбит, онтон 7675 киһитэ быйылгы выпускник, 178 туттарааччыта доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Москваҕа Арассыыйа аан дойдутааҕы быыстапка пуорумугар Уһук Илин уонна Хотугу сир Арктика микроэрэгийиэннэрин сайдыытын күннэрэ ыытыллыахтара. Программа быһыытынан судаарыстыба салайааччылара Уһук Илин уонна Арктика эрэгийиэннэрин губернатордара, эспиэрдэр уонна наука үлэһиттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуоллар, пленарнай мунньахтар былаанналаллар. Болҕомто киинигэр Уһук Илин уонна Арктика эрэгийиэннэрин сайдыытыгар дьоһун суолталаах боппуруостар бааллар. Тэрээһиннэр чэрчилэринэн ыытыллар Арассыыйа Арктиката инники суола пленарнай мунньахха Российскай Федерация Арктика зонатын тирэх куораттарын сайыннарыы биир кэлим былааннарын дьүүллэһиэхтэрэ. Бэҕэһээ ыам ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан быйылгы дьыл бастакы парома бэрэбиэркэҕэ айаннаата. Айан харгыһа суох оҥоһулуннаҕына ыам ыйын сүрбэ түөрт күнүттэн, ол эбэтэр бүгүҥҥэттэн паромнар техниканы тиэйиигэ-таһыыга үлэлэрэ саҕаланыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Ол туһунан Паромы Якутии салайар киин дириэктэрэ Николай Ефимов ЕСИА-ҕа иһитиннэрдэ. Күндүгүрээччилэрбит, дьэ бу маннык курдук биһиги тэттик сонуннардаахпыт. Бу сарсыарда уонуттан биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бэйэҕит нуомастаргытын, сонуннаргытын эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Эһиги нэһилиэккитигэр, эһиги улуускутугар туох сонун баарый, күҥҥүтүн хайдах көрүстүгүт, дьэ бу Ньукуолунунан самаан сайыны хайдах көрүстүгүт, бэйэҕит санааҕытын үллэстиҥ, хайаан даҕаны биһигини кытта бииргэ буолун кылгас угуйукка бардыбыт. Сырдык санаанан салайтаран, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Өссө төгүл бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Онтон сах саҕаттан сахалар барахсаттар биһиги күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна биһиги дьолбутугар, биһиги сырдааҥы биэриибитигэр биһиги бука бары ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов Тускул бэйэтин сүбэтин-аматын уонна билгэтин тиэрдэр. Онон онно бу түгэҥҥэ болҕойобут. Сырдана телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Айыы Тиэ Хотун сылынан уонна эйэҕэ самара майгылаах Иэйэхсит Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сайын саҕаланар күнэ. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм, кыһыҥҥы хонук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыама саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр. Бастакы этиҥнээх ардахтар саҕаланаллар. Ыам ыйын сүүрбэкки күнүттэн бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр дылы самаан сайын диэн буолар. Оҕуруот үүнээйилэрин хортуоппуйу рассадаларын теплицанан, дьиэ таһынааҕы парниктарынан, оҕуруотунан олордон бүтэриэххэ наада. Аны хаһыҥнар суохтар, онон сайыҥҥылыы сылыйыыга эрэ барар. Билигин ыам ыйын 25 күнүттэн 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга, илин эҥэр улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 5-7 градус сылаас, күнүһүн 19-21 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус сылаас, күнүһүн 25-26 градуска тиийэ сылыйар уонна илин эҥэргэ бу бэдиэнньик күн кыра көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр сэттэ аҕыс градус сылаас буолар, күнүһүн 19 21 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12 10, күнүһүн 25 26 градуска тиийэ сылыйар. Уонна киин улуустарга бу сэрэдэ күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 10-11 градус сылаас, күнүһүн 24-21 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-11, күнүһүн 23-29 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга өрөбүл күн ардахтаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар халуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус буолар, күнүһүн 22-23 градус буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22-27 градуска тиийэ улаханнык сылыйар. Дьэ уонна бу соҕуруулар халуустарга эрдэ күн сөкүүндэҕэ 11-13 метралыы күүстээх тыал күүтэрэ түһэрэ сабаҕаланар. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 12-14, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 7-8, күнүһүн 21-22 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 19 градус сылаас буолар, күнүһүн 24, эмиэ 27-ҕэ тиийэ бу сылыйар. Бу хотугу улууска саамай дьэ күүскэ ылыйаары турар. Уонна Дьааҥы улуустарга дьэ бу сэрэдэ күн сөкүүндэҕэ 11, 12 метрлээх күүстээх эмиэ тыал түһээри турар. Аны Халаман Нигер улуустарыгар. Халаман Нигер улуустарыгар дьэ манна Михалцева сылыйыык. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 1-4 градус сылаас, күнүһүн 13-17 градус сылаас, Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5-7 градус сылаас, күнүһүн 22-21 градус сылаас буолуоҕа. Яны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 20-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-7 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ уонна бу Арха Арктика улуустарыгар бу өрөбүл уонна бэдиэнньик күн күүстээх эмиэ тыал түөрэ күтүүлэр мана сөкүүндэҕэ 13, 14, 15 миэтэҕэ тиийэр күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Аны дьэ күммүтүгэр эмиэ эстиилэрбит бу үчүгэй баҕайытык чуумпура сылдьыбыта, онтон эмиэ бу күүһүрэн кэлбит. Ол курдук билигин ыам ыйын 25 күнтэн 30 күннэригэр дылы. Ол курдук субуота күн манна түөрт бааллаах куһаҕан бүгүн улахан ити түөрт баал диэн үрдэ улахан эстии буолар. Онтон баскыһыанньа күн 2 баал, онтон понедельник, вторник күнү эмиэ улахан түөртүү бааллаах буолар. Онно сэрэдэҕэ чэппиэргэ иккилии бааллаах, арыый да кыра буолар. Онон дьэ бу субуота күн, понедельник уонна вторник күн сэрэнэн сылдьан, ыраатымаан, манна эмкитин чугас тута сылдьан, Уонна оттон бу саамай главное манна айанныыр массыыналаах дьонно сэрэнин, бу манна эмиэ ити суолга арааһынай саахал тахсыан сөп, онон дьэ үрдээх болҕомтолоохтук айаннаан дии ыҥырабын. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну орооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Тарас Лукич Тарасовка махтанабыт. Дьэ, үгэс быһыытынан хас чөл күн аайы биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр хайаан даҕаны тускул билгэтин көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон самаан сайыммытыгар үктэннибит Ньукуолун диэн хас биирдии киһиэхэ сүрдээх тоҕоостоох кэм буолар уонна өстүгүл күөх окко үктэммиппитинэн эҕэрдэ бастыҥын аныыбын хас биирдиигитигэр. Уонна бу күннэргэ Сахабыт сирин үтүө санаалаах кусчуттара, волонтердара Чурапчы улууһун Мугудайыттан АСАТУ технология колледжын устудьуоннара Постпредство Якутия авиакомпания көмөлөрүнэн Москва куоракка ыарахан эчэйиилээх бааһыран сытар Аҕа дойдуну көмүскээччилэргэ сайын тыынын, дойду ахтылҕанын, Ньукуолун үөрүүтүн бэлэхтээн, төрөөбүт астарынан маанылаатылар. Дьэ, олус диэн ис сүрэхтэн тахсар үтүө дьыаланы оҥорбуттар эбит диэн сыаналыыбыт уонна өрүү да маннык биһиги дойдубутун көмүскээччилэри өйүү сылдьыахха, кинилэри хайаан даҕаны өрө тута сылдьыахха. Дьоттон биһиги салгыы баран иһэбит. Выпускникка итиэнэ учууталга, уһуйааччыга тугу бэлэх уунуохха сөбүй? Үйэ саас тухары хаалар күндү бэлэх биллэн турар көмүс киэргэл буолар. Золотник ювелирнай компания ыам ыйынааҕы акциятын кытары салгыы кэлэр материалга билсэбит. Оскуолаҕа бу курдук бүтэһик чуораан тыаһа чугдаарда хас биирдии төрөппүккэ, учууталга итиэннэ выпускниктарга итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит өссө биир үөрэх дьыла түмүктэммитинэн. Онтон бу бэлиэ күнү өйдүү саныы сылдьалларыгар диэн выпускниктарга итиэннэ учууталларга, уһуйааччыларга тугу бэлэх уунуохха сөбүй? Бу туһунан биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторуттан туоһулаһыахпыт. Үтүө күнүнэн бу билигин выпускниктар, оттон учууталлар бары даҕаны долгуйар кэмнэрэ дии. Онно бу эйиэхэҕэ бу кэм тугу санатарый? Бэйэн төрөппүккүн дуо? Уонна выпускниктааххын дуо? Үтүө күнүнэн быйыл мин как раз выпускниктаахпын. Выпускной кэм үөрэ-көтө, долгуйа ахан сылдьабыт. Как раз бэлэх туттараары сылдьабыт выпускникпытыгар бастакы бриллианын биэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги толкуйдаан-толкуйдаан сертификатка тохтоотубут. Бу онлайн кэпсэттим золотниктары кытта. Онон биһиэхэ сертификат бессрочно диэн эттилэр. Любой филиалга хайыр быһылаах. Барыахпын сим диэтилэр, онно кэллим. Хас биирдии үөрэнээччигэ оскуоланы бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэнии долгутуулаах кэм. Золотник ювелирнай компания салоннарыгар бриллиант таастаах үйэ-саас тухары үтүө өйдөбүлү бэлэхтиир киэргэл арааһын булуохха сөп. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги выпускниктарга анаан үрүҥ уонна кыһыл көмүс киэргэллэри бэлэмнээтибит. Холобура, бу кыһыл көмүс бриллианнаах киэргэллэр 4002 солкуобайтан үөһэ саҕаланаллар. Бриллиант эҥкилэ суох үрдүк хаачыстыба бэлиэтэ. Олоххо умнуллубат бэлиэ түгэн бэлиэтинэн буолбут, үрдүктүк сыаналанар күндү таас оскуоланы бүтэрээччилэргэ бэлэх быһыытынан ордук табыгастаах. Олох киэҥ аартыгар үктэнэр эдэр киһиэхэ бриллиант таас инникигэ инвестиция буолар. Итиэннэ Золотник ювелирнай компания салонугар кыһыл уонна үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут кэрэ киэргэл эгэлгэтин булуоххут. Билигин көмүс оҥоһуктары чэпчэтиллибит сыанаҕа атыылаһыахха сөп. Кыһыл көмүскэ 70 бырыһыаҥҥа дылы, онтон үрүҥ көмүскэ 55 бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтии оҥоһуллар. Уонна бүгүҥҥэттэн саҕалаан кыһыл көмүскэ үс күн устата 2000 солкуобай чэпчэтии бэриллэр. Билигин ыччакка тренд быһыытынан биллэр ытархалар, сыаптар, браслеттар Золотник ювелирнай компания салонугар удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Оттон учуутал, уһуйааччы үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, махтал бэлиэтин биллэрэн үрүҥ көмүстэн уонна мааман муоһуттан турар уруучукалары, эбэтэр түөскэ анньынар кыһыл үрүҥ көмүстэн таҥыллыбыт брошьтары, сахалыы уус-уран киэргэл арааһын талыахха сөп. Саха дьоно көһүтэр үрүҥ тунах ыһыаҕар туһуламмыт уран маастардар оҥорбут сахалыы киэргэллэрин билигин атыылаһарга саамай табыгастаах кэм буолар. Билигин кыһыл көмүскэ 70, оттон үрүҥ көмүскэ 55 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии буола турар. Итиэннэ күн бүгүҥҥэттэн үс күн устата хас биирдии киэргэлгэ 2 тыһыынча солкуобайга тиийэ чэпчэтии биллэрилиннэ. Санатан этэр буоллахха, Золотник бары салоннарыгар эргэ көмүһү саҥаҕа атастаһыахха сөп. Айсберг атыы-эргиэн дьиэтин үһүс этээһигэр баар Золотник ювелирнай салона эһигини күүтэр. Самаан сайын маҥнайгы күннэрин көрсө, уйгулаах ыам ыйын бэлэхтэрин, күндү таастаах көмүс киэргэл ыларга анаммыт күннэри куоттарымаҥ. Салгыы кэлэр материалга оҕону иитии туһунан көрүөххэ. Хас биирдии төрөппүт араас ньымалары туттар, ким эрэ барытыгар көҥүл биэрэр, ким эрэ саҥаттан саҥа хааччахтары олохтоон иһэр, ким эрэ кыыһырымтаҕай, ким эрэ эйэҕэс. Ол да буоллар, оҕо саҥа киһи буола сайдан иһэр буолан, барытын иҥэринэн иһэр. Кыра сылдьан иҥэримтиэ инникитигэр сүҥкэн оруолу оонньуур уон диэн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ иһитиннэрэллэр. Хайдах оҕону кытта кыра сааһыттан истиҥ сыһыан олохтуохха сөбүй? Сиһилии биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Хас биирдии киһи майгытын-сигилитин төрүөтэ оҕо сааһыгар сытар. Идэлээх дьон этэринэн, биэһигэр диэри оҕо тапталга эрэ сууланан улаатыахтаах. Бу кэмҥэ кини туох баар дьайыыны барытын иҥэринэр. Оттон уйулҕаһыттар этэллэринэн улахан киһилии сыһыаҥҥа кыра эрдэҕиттэн иитиллиэхтээх. Салгыы иитии түһүмэҕэ биэс саастан уон түөккэ диэри. Бу түһүмэххэ барыларын тэҥҥэ буолбакка кыыс, уол диэн араарыллар. Уол оҕону тугун иһин хайгыахтаахпытый? Дьэ, манна үөрэтиибит кини олоххо бэлэмнэнэрбит кэллэ. Кини тугу эрэ гыннаҕына эрэ, тугу эрэ оҥордоҕуна эрэ. Били мээнэ һыртаҕына хайҕааһын диэн буолбатах. Оҕону хайҕаан үөрэтиэхтээхпит диэн былыргы сахалар эмиэ оннук өйдөбүллээхтэр этилэрэ. Кыыһы буоллаҕына кыыс оҕо диэн бу кини баарыттан ону эрэ ол эрэ хайгыахтаахпыт. За то, что она есть. Былыргыттан өбүгэ саҕаттан эр киһи булчут, дьиэ кэргэнин харайар, ас-үөл булар, баай-дуол аҕалар киһи буолар. Бу санаатын оҕо эрдэҕиттэн иитиллиэхтээх. Оттон кыыс оҕону ордук аҕа хайҕабылыгар суулуохтаах дииллэр. Сорох төрөппүт тапталынан салайтаран оҕотун мөҕөр, буойар, бу отой сыыһа ньыма диэн кыталыына иһитиннэрэр. Оправдание курдук этэллэр киһи барыта. Мин таптааммын кини үчүгэй киһи буоллун диэн мин мөҕөбүн диэн. Өссө сорохтор таһайаллар вообще олох оҕону таһыйыы, оҕону мөҕөөһүн диэн. Это ити биэһиттэн уон төрдүгэр диэри хайа эрэ кэмҥэ куһаҕаны, үчүгэйи оҥорбутун, эн кини үчүгэйин уонна этэн бараҥҥын баҕар мөҕүөххүн сөп. Бу тоҕо сыыһы гыммытын, тоҕо киниэхэ бу куһаҕан маннык туох буолан буоларын диэн этиэххин эмиэ сөп. Мөҕөөһүн иҥин диэн баар олох наар төбөтүттэн мэриһирдьээһин диэн суох. Били үчүгэйи куһаҕаны араарар гына уже үөрэтиэххэ наада. Олох кэм уларыйан иһэр. Оҕо сайдыыта, ону тэҥэ иитии ирдэбиллэригэр кэккэ уларыйыылар киирэллэр. Убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолоргутугар чугас буолуҥ. Оҕо саамай чугас доҕоро буоларга кыһаллыҥ, өйдөспөт түгэннэр баар буоллахтарына мөҕөн, буойан биэрэр оннугар атах тэпсэн олорон сиһилии кэпсэтиҥ, истиҥ сыһыаны олохтооҥ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕону иитии туһунан туһуламмыт биһиэхэ анал биэрии баар Сайдыс диэн ааттаах бэнидиэнньиктэн чэппиэргэ диэри биһиэхэ аналбытыгар сарсыарда уон чааһы биэс мүнүүтэҕэ көстөр, онон көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы кылгас угуйук, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бары күүһү-уоҕу субуотунньукка маннык ыҥырыыннам улууһугар таҕыста. Сааскы халаантан улуус 16 нэһилиэгин олоҕо огдолуйда. Уу түһэн аны чөлүгэр түһэрэр үлэ саҕаланна, дьон олорор дьиэлэрин тэҥэ үгүс социальнай эбийиэк ууга былдьанна. Хоромньу улахан буолан, элбэх үлэ күүтэр маассабай субуотунньукка Нам тэрилтэлэрэ, уопсастыбанньыктара кыттыахтара, маны тэҥэ улахан күүс Дьокуускай куораттан тиийиэ. Министиэрстибэлэр салайыыларынан үлэһиттэр баран олохтоохторго күүс-көмө буолуохтара, Намҥа биоханаҕас культура үлэһитин уонна пенсионердарын дьиэтэ-уота, хаһаайыстыбата ууга былдьанна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика кииниттэн культура тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ биир идэлээхтэригэр көмө-тирэх буолаллар. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбатыгар хас биирдии бырабыыталыстыба чилиэнигэр уонна тэрилтэлэргэ барыларыгар былааннаах үлэни ыытыҥ диэн сорудах туруорда. Ону биһиги тутатына бу бүгүн тахсаммыт үлэбитин хаҕалаатыбыт. Культура салаатыгар үлэлиир дьоннорбутугар культура тэрилтэлэрэ, республиканскай тэрилтэлэр, театрдар игин бары көмөлөһөргө бэлэмнэр. Саха сиригэр сыл бүтүөр диэри 200 тонна үрүҥ көмүһү хостуур булан турар. Онтон сыл бастакы кварталыгар 90 тоннаттан тахса күндү көмүһү буллулар. Үлэ прогноз диэн сиртэн хостонор баай учаастагар ыытыллар. Манна сыл иһигэр 500 тыһыынча тонна тимир урууданы хостууллар. Маны тэҥэ 2 тыһыынча сыл бүтүөр диэри 5 тоннаттан аҕыйаҕа суох кыһыл көмүһү булар сорук турар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Азия оҕолоро оонньууларга анаан судьуйалар, тылбаасчыттар уонна волонтердар глоссарийдарын оҥоруу түмүктэннэ. Телеграм сыһыарыы чат-ботугар тылдьыт, араас уруоктар, тургутуулар уонна техническэй көмө киирдэ. Бу көмөтүнэн туһанааччы оонньуу кэмигэр наадыйар информациятын булуон сөп, тустаах сыһыарыыга көмөлөһөөччү чаты бу сыл олунньу ыйыттан оҥорон саҕалаабыттара. Манна тустаах лаборатория исписэлиистэрэ, математика уонна информатика институтун устудьуоннара итиэннэ омук тылын преподавателлара үлэлэспиттэрэ. Биһиги чат-бот оҥорбуппут Телеграмҥа. Чат-ботпут били араас глоссарийдартан турар, словарьдар. Ол онно били туохтар судьялар или переводчиктар киирэннэр үөрэниэхтэрин сөп, уроктартаах уроктар бааллар кыракый. Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын иһинэн көҥүл тустуунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолорго анаан икки сыллааҕыта интернат аһыллыбыта. Онно улуус нэһилиэктэриттэн сүүмэрдэнэн кэлбит уонна Үөһээ Дьааҥыттан кыра сааһыттан тустар баҕалаах уон эдэр спортсмен олорор. Оҕолору тренердэр Егор Малышев, Асан Попов дьарыктыыллар, күннэтэ эрчиллэр. Интернакка үчүгэй көрүүгэ-истиигэ сылдьар ыччат бэлиэр дьоһун ситиһиилээх. Лааҕыр булта туохха Верханскайга. Онно ол лааҕыртан тон үһүддэр тамда оҕолор туохха ыппыттар улуустарга. Он мин таат би икки икки olan ыппыт. Никитейин ол. Таатта ыппыт. Кини он кини былырын билем абыт. Кумирым пока хох, но эрдэ эрдэ мен хата более мөттө хаттым билин кэлэтте күкүрбүппүн уонна приемнары более элбэҕи билэр буолбутум он өттө. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Михаил Фомич Николаев аатын сүгэр Национальнай медицина киинигэр биллиилээх нейрохирург Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Ленскэй оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Прокопий Николаевич Семенов туһунан ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Бу туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук филология билимин хандьыдаата, доцент Анастасия Михайловна Скрябина, Саха Республикатын Ил Түмэнин наукаҕа, үөрэххэ, култуураҕа уонна сонуну киэҥник тарҕатар ситимнэргэ сис кэмитиэтин сүрүн референа Семен Карлович Григорьев уонна Прокопий Николаевич уола Прокопий Прокопьевич Семенов ыалдьытылар. Үтүө сырдынан. Дьэ, күндү ыалдьытарбыт, бу кырдьык өрөспүүбүлүкэҕэ сүрдээх суолталаах тэрээһин буолан ааста диэн бэлиэтээн этэбит. Уонна бу Прокопий Николаевич кырдьык биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр сайдыыга бу доруобуйа харыстабыла сайдыытыгар сүҥкэн улахан суолталаах буоллаҕа. Дьэ, итинэн туох диэн этиэҥ этэй? Үтүө сарсыарданан күндү Хахабыт сирин олохтоохторо. Прокопий Николаевич Семеновтан бу хаха норуотугар, хаха норуоту медицина таһайдааһыныгар үрдээх улахан кылааты киллэрбит киһи буолар. Кинини тон мээнэҕэ бу хаха норуотун, хаха медицинатын, нейрохирургиятын аҕата диэн мээнэҕэ ааттаабаттар. Тоҕо диэтэххэ кини үс нейрохирургическай отделениены арыйбыт киһи буолар. Бу бастатан туран ырбытыма арыйбыта. Онтол кэнниттэн медцентрга бу медцентр хаҥаһыллыбытын кэннэ улахан дьоннорго аналлаах нейрохирургия отделениета арыйбыта уонна бу үсүһүнэн Дальний Востокка суох бу оҕо уонна ийэ киинигэр оҕо нейрохирургиятын халаатын арыйан, бу олоҕун бүтэһик күннэригэр диэри почти 16 сыл халайан үлэлэппитэ. Онон бу эйгэҕэ нейрохирургия медицина хаамай уустук уонна хаамай үрдүк таһыма буолар диэн диэн холор этиллэр медицина онон бу манна хахалартан бу биир бастакыннан холор кини бастакы нейрохирург быһыытынан биһиги Мухарян Петрович Федоров ааттыыбыт дьэ кини холун хаҕалаабыт уолун халҕааччы быһыытынан бу Семенов Прокопий Николаевич биһи таайбыт буолар. Мин кини хаан уруу племяннига быраата буолабын. Кини аҕатынан Хунтаар улууһун Куокуну туттан уонна Киристээҕиттэн төрүттээх. Онон бу онтон ийэтин өттүнэн Ленскэй улууһун Бэтинчэтиттэн төрүттээх. Уккунна Мухтуйаттан ол иһин буоллаан икки улуустан хыдьааннаах киһи буолар. Дьэ, Прокопий Прокопьевич, эн аҕаҥ олоҕуттан быһа тардан туох диэн кэпсиэххин сөбүй көрөөччүлэргэ? Аҕам дьиҥинэн простой киһи, народ киһитэ буолан. Мин аабар кини улуу киһитэ. Барытын хайаан бэйтэн требовательнай, биитинэ иитэн, биэс оҕону үрдүк үөрэх үөрэхтээн кини барыта кини барыта кини оҥбута бартын. Ийэбин кытта. Барытын иилээн. Бары бары үрэхтээх, бары үчүгэйдик олоробут. Медицина эйгэтигэр оҕолортон ким эмит утумнаата дуу? Убайым, улахан убайым хирург, кардиолог, убайым травматолог республиканскай туохха центрга, уонна эдьиийим невролог. Уонна үс оҕо медицина өттүгэр барбыттара. Династия битти. Династия болон. Наһаа үчүгэй. Киэннэр айын болохтарын бааралар эмиэ медиктар. Ол ханыым этэ. Үчүгэй буолуо этэ. Ким эрэ нейрохирург эгэтин таллыа этэ. Үчүгэй буолуо этэ эмиэ. Дьэ кырдьык, ол олус кэрэхсэбиллээх Семен Карлович оруобуна бу кинигэни илиигэр туттуҥ уонна кинигэ туһунан билигин кэпсэтиэххэ. Анастасия Михайловна, баһалыста. Кимнээх үлэлэстилэр, хайдах бу кинигэ таһаарар туһунан идея кэлбитэй? Ну, вообще идея, конечно, принадлежит Семену Карловичу. Он собрал материалы, и я была редактором этой книги. И вообще, конечно, книга необычная, и поскольку я вообще занимаюсь изданием книг, составлением пособий, и я считаю, что вот эта книга, конечно, будет первым шагом в истории освоения технологий национальной медицины. И вообще, конечно, эта сама книга охватывает несколько десятилетий, 60-е, 70-е, 80-е, 90-е, начало 21 века. И это как раз самый расцвет мировой медицины. И Прокопий Николаевич – это тот человек, который так смело смог освоить все эти технологии, самые высокие, самую сложную отрасль – нейрохирургию. И я считаю, что это, конечно, большой шаг в развитии всей культуры якутской. И мне кажется, что, конечно, пришло время для того, чтобы вести уже, начать историю освоения технологий, высоких технологий. Это вот сейчас один из самых главных трендов в мировом сообществе, потому что на самом деле для того, чтобы иметь такое целенаправленное развитие, надо знать историю, надо понимать, что были такие люди и что это возможно. Да, и, безусловно, сама медицина, это в нее идут люди самые умные, самые способные, самые сильные духом, самые добрые. И это лучшие люди, представители человечества. И, конечно, один из них вот и человек, который открыл так многое, и так многое сделал. Вот, поэтому эта книга, наверное, и получилась такой. Она сама, она получилась, и получилась невероятно теплой, невероятно объективной, потому что писали врачи в большинстве своем, его коллеги, заведующие отделениями, его ученики, и все с радостью откликнулись. И это говорит о таком высоком благородстве нашего медицинского сообщества. И каждую статью, которую я читала с большим удовольствием. Хотя я не имею, ну, никакого отношения к медицине, вот, и не соприкасалась, вот, но очень интересно. Ити оруобуна сөпкө бэлиэтээтиҥ, дэлэҕэ биһиги быраастары үрүҥ халааттаах аанньаллар диэн ааттыахпыт дуо. Кырдьык, биһиги олохпутун быыһыыр, доруобуйабытын харыстыыр сирдээҕи аанньалларбыт буоллахтара. Онтон Прокопий Николаевич кырдьык биир оннук бастыҥ холобур биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр уонна өрүү да кини аата үйэлэргэ дуорайдын уонна кинини утумнааччылар бу доруобуйа харыстабылыгар эмиэ ситиһиилээх дьон буоллуннар диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал буолуохтун бука барыгытыгар бүгүн сырда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон Аргыс кредит, Аргыс кредит кредитный кооператив 2014 сылтан ситиһиилээхтик күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Бу сылга кооператив 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Уонна бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Билиҥҥи кэмҥэ үгүс киһи үпкэ-харчыга ураты сыһыаннаах. Үп-харчы эргиирэ, үлүннэриитэ аныгы кэм киһитин интэриэһин тардар. Евгений Егоров тутуу эйгэтигэр үлэлиир. Эдэр тутааччы бэлиэтииринэн кини үлэлиир эйгэтэ сылын ахсын ыарахан кэмнэрдээх буолар. Евгений 10 сыл устата уустук кэмнэригэр Аргыс кредит кооперативы көмө-тирэх, эрэллээх доҕор оҥостон кэллэ. Биһи манна кэлэрбит диэн бастатан туран уже бэйэ дьоно курдук буолаалбыттар. Кэллибит таһара начаас сып-сап договор ыйын оҥорон бэлэмнээннэр түргэн баай хамнанынан биһиэхэ за короткие сроки уже суммабыт счеппутугар баар буола түһэр. 10 сыллара буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан баҕарыам этэ маннык же курдук дальше сайда тураргыт, улаата тураргыт. Оннуттан туох баар улахан ситиһиилэри. Аргыс кредит кооператив 10 сыллааҕы үбүлүөйэ көннөрү суолталаах төгүрүк кэрдиис кэмэрэ буолбатах. Бу сыллар тухары кооператив үлэһиттэрэ Саха сирин олохтоохторун төһө кыалларынан үбү-харчыны сатаан туһанарга үөрэтэн кэллилэр. Үпкэ сатабыллаах сыһыаннаах дьон үксүүрүн туһугар үгүс сыраларын уурдулар. Ол аата кооператив 10 сыллаах үлэтэ инникигэ хардыыны, саҥаттан саҥа далааһыннаах соруктары туруорарын бэлиэтиир. Биһиги кооперативпыт сүрүн соругунан буолар хас биирдии Саха сирин олохтооҕо ыра санааҕа олоххо киирбитэ буолар уонна хас биирдии Саха сирин олохтооҕо үбү-харчыны сөпкө туһаныыта буолар. Онуоха биһи кооперативпыт онлайн-курстары ыытар. Нууччалыы эттэххэ финансовая грамотность. Уонна ситиһиилээх дьон оскуолатан, оскуолатын тэрийэммит бу хаһыстаах сылын ыытабыт. Алтуонуттан тахса хастаах дьоҥҥо бриллиантовый саас диэн кулууп үлэлиир. Кооператив пайщиктаахтарыгар анаан араас тэрээһиннэри ыытарын таһынан сылга иккитэ 105 тыһыынча солкуобай харчыны сүүйэн ылар кыах биэрэр. Аргыс кредит кооператив хас биирдии киһи баҕа санаатын олоххо киллэрэригэр сөптөөх суолу тэлэн, көмө-тирэх буолар. Олохтоохтор суһал соруктарын быһааралларыгар иэс биэрэн, үп-харчы мунньунуу сүрүн кистэлэҥнэрин үллэстэн, кооператив сүрүн сыалын ситиһэр. Мин бэйэм ааппыттан уонна Аргыс кредит коллектив аатыттан биһигини кытта бу уон сыл тухары бииргэ буолбут пайщиктарбытыгар махталбытын тиэрдэбит. Үөрэх дьыла түмүктэнэн эрэр. Маныаха оскуолалар отчуоттуур кэнсиэртэрэ, айар үлэлэрэ бар дьон көрүүтүгэр тахсаллар. Сунтаар лиссиэйин бүтэрээччилэр сыл аайы айар быыстапка тэрийэр үтүө үгэстээхтэр. Ол онно араас кэрэ оҥоһугу көрүөххүтүн сөп. Ол туһунан Сунтаардааҕы биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Доҕоттоор, истинэ да, көрүҥҥэ да лицей оҕолоро быыстапка тэрийбиттэр. Тимиртэн саха быһаҕа, туостан, сиэлтэн киэргэл арааһа, кэрэ уруһуй, түүҥҥү лаампа, онтон да атын кэрэ бэйэлээхтэри айар кут абылаҥа быыстапкаҕа көрөбүт. Киһи көрүн сөҕөр, махтайар, олус үчүгэй баайы үлэлэр бааллар. Холобур, маннык суумка. Сунтаар лицейин бүтэрээччилэр быйыл 20 буолан 40 үлэни киэҥ биһирэмгэ көрдөрөллөр. Бу оҕолор бары 11 кылааһы бүтэрэллэр. Мин Трифонова Валентина Инаттаахпын 11 класска үөрэнэбин. Той куруһугар 5 класстан сылдьыбытым. Бу бүгүн аҕалбыт оҥоһуум статуэтка диэххэ сөп. Уонна бэйэм бэйэм оҥорбутум хартыына. Мин аатым Портнягина Вика. Мин той кругогар бэһис класстан сылдьабын. Бу выставкаҕа шкатулкалар аҕаллым уонна шахматный доска. Мин аатым Болуров Айсен, эмиэ Тойга бэһис класстан сылдьабын. Бу, бу выставкаҕа мин шкатулкалары уонна көмүлүөк аҕаллым. Мин аатым Акимов Дархан. Бу Тимир Уус кружогар сылдьыбытым Михаил Иннокентьевичка алтыс класстан. Михаил Иннокентьевичка дьон икки быһах оҥорбутум. Мин аатым Насырова Джессика Владиславовна, Сунтаардааҕы лицей 11 В класс үөрэнээччитэбин. Бу мин коллекциям кыталыгы дьүһүйүү буолар. Бу коллекциябынан иҥин араас элбэх научно-практическай конференцияларга кыттыыны ылбытым уонна кыайыылаах буолбутум. Мин аатым Васильева Айсена, онно бу выставкаҕа мин настольный светильник урдум. Онно выставкабыт үчүгэй ааста дэлби астынныбыт аха. Аһаттылар, онно сертификатпын ыллыбыт. Мин аатым Иванова Джулия. Мин бу бүгүҥҥү лицеистэр выставкаларыгар туостан оҥоһуллубут суумканы аҕалан турардаахпын уонна кылтан сиэлтэн өрүллүбүт сөрүө аҕалбытым. Мин аатым Андреева Елизавета Семеновна, 11 класс Сунтаардааҕы политехническай лицей үөрэнээччитэбин. Мин оҥоһугум аата Үс кут диэн. Мин бу үлэбин ынырык өр, атанаһаа өр буолбакка даҕаны икки ый курдук оҥордум. Хаамай ыарахана, ыараханнары түгэн, ыарахан түгэннэрин көрсүбүтүм диэн кылы өрөргө. Атын тукам үчүгэн үчүгэй. Эбэ ол эрээри наһаа сөбүлээбитим инник оҥорорбун. Оҕолор түөртүү биэстии сыл лицей иһинэн туоска, туойга, маска, тимиргэ, сиэлгэ, онтон да атын айылҕа биэрэ матырыйаалларынан уһанарга үөрэнэллэр. Онтон оскуоланы бүтэрэллэригэр анал идэҕэ уһуйуллубуттарын туоһулуур ситии-хотуу докумуонун кытта тутан үөрэллэр. Художественная роспись по технике коллаж диэн спецкурсу биэрэбит. Онно оҕолор буоллаана бэһис класстан дьарыктанан бу 11 класска дылы кэллилэр. Уонна дьэ бу спецкурспутунан буоллаана кинилэр буоллаана элбэх ситиһиилээхтэр выставка буоллун, научно-практическая конференция буоллун. Онтон биир үтүө үтүө түмүкпүт буолла бу айар культ абылаҥа диэн выставкаҕа выпускниктар тахсан бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр. Уонна да бу выставкаттан аһара диэн астынныбыт оҕолор талааннара өссө хайда туруо инникитин олохторугар бэйэлэрэ итини туһаныахтара диэн эрэл бүгэ эрэллээхпин. Мин Айыко, Айко мода студиятын халаячытабын. Үлэлээп бүтэр буолла. Бу кыргыттары Элбэхтик миэхэ дьарыктаналлар. Онно буоллаан хитиһиилэр элбэх. Онно бу бу туохтарын көрөн бараммын эмиэ наһаа үөрдүм, наһаа хайдыбыттар. Онно кыргыттарга инникилэригэр ситиһиилэри өссө даҕаны үөрэххэ киирэннэр өссө да хайда туралларга баара. Выставка ый устата турда олус элбэх киһи көрөн-истэн, сэргээн бардылар. Айар куттаах оҕолор айымньылара кырдьык көрүөхтэн кэрэлэр дэһэллэр. Бастатан туран биһи бу выставка бииргэ үөрэнэр доҕотторбутун өйүү кэллибит. Мин сэҥээрбитим диэн хахалы стильга оҥоһуллубут шахмат олус интэриэһинэйдик оҥоһуллубут. Бу выставка сылдьаммын олус эргээтим. Хахалы быһах оҥоһуктарыгар олус уус үлэлэр диэн эргээн көрдүм. Выставка кэлэн кыргыттар былаачаларын олус сөбүлээтим, хайдах тигиллииттэрин Наһаа үчүгэй. Лицей үөрэнээччилэрэ олус үчүгэй быыстапка тэрийбиттэр. Быһах баар, суумка баар, былаачыйа баар. Кинилэргэ истиҥ эҕэрдэ! Айар кут абылаҥа ыччаты кууһан олох киэҥ аартыгар куттаах сүрдээх дьону кынаттыа турдаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова Кабельянова. Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев аатын сүгэр Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа гректии римнии тустуу анал саалатыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии бара турар. Сотору кэминэн тустууктар Алуштааҕа Россия атын хамаандаларын кытта бэлэмнэниигэ барыахтара. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги биир идэлээхпит Нюргана Егорова көрсөн кэпсэттэ, сырдатар. Уолаттар көбүөрү чиккэччи тардан дьарыкка бэлэмнииллэр. Маҥнай эти-хааны уһугуннарыы ыытыллар, ол кэннэ көбүөргэ үлэ саҕаланар. Савелий көҥүл тустуунан Уус Алдан Мындаабатыгар Иван Пантиловка төрдүс класстан эрчиллэр. Азия оҕолоругар тустуон сөбүн бэһис класстан сыалламмыт. Күрэхтэһиигэ түөрдөн түөрт киилэҕэ тустуохтаах. Тиэн ыйыппытым, вольнай буолбута бээһэҥҥи күнү. Хассыҥҥы күнүгэр тиийэн Мин киирэн туохха Григорьевскайга тустабын диэбитим. Онно тустабыт буо диэбитэ. Онно хорутарбыт добустаах этэ киилэ курдук. Онно ол күнүнэ төрдөһөттө этим. Онтон хасын күнүгэр төрдүн түһэ албыта дьиктибаатик. Онно түспүтэ, тустубутум, бастаабытым, быһыдьабын. Тренер штаба дьарыкка партерга үлэни накаат оҥоруутугар сүрүн болҕомтону уурар. Спортсменнар көбүөргэ тустуу саамай бырахсыылаах хамсаныыларын биир-биир чочуйаллар. Быраалатын кэсээтэххэ, вольныйга атахтаан мааттаатаадахан биир баал берилэр. Ата манна атахха таардахан сразу анараа киэхэ баал берилэр. Ын бэҕэ дөссө хэрити берилэр. Тон атыннары атах хайва. Гректии римнии көрүҥ Саха сиригэр 2014 сылтан киирбитэ. Бу кэм тухары спортсменнар Арассыыйаҕа кыайыыланнылар, миэстэлэстилэр. Александр Андреев бу күннэргэ эдэрдэргэ Европа түһүлгэтигэр туһунна. Онон бу көрүҥ сайдар кэскиллээх. Ыам ыйын 25 күнүттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри Азия оҕолоругар кыттыахтаах команда Алуштаҕа сборга барыаҕа. Для того, чтобы ребята хорошо стояли в партере, нужна обязательно физическая подготовка. Для этого должна быть сильная спина, крепкие руки и правильная техника именно двигаться. Потому что некоторые ребята у нас занимаются сейчас греко-римской и готовятся по греко-римской, но сами они бывшие вольники. И из-за этого немножко там чуть-чуть какие-то другие правила. Азия оҕолоро оонньууга биһиги бөҕөстөрбүт уопсайа сэттэ ыйааһыҥҥа кыттыахтара. Мантан 35 киилэ саамай чэпчэки уонна 92 киилэ саамай ыарахан ыйааһын буолуоҕа. Билигин бу училище саалатыгар манна улуустартан, барылартан кэлэн күүстээх дьарыкка сылдьаллар. Холобур, бу оҥорор хамсаныылара тустууктарга күүһү уонна түргэн буолууну биэрэр. Тустуу көрүҥнэрэ Өрөгөй спорт киинигэр ыытыллыахтара, бөҕөстөр үс көбүөрүнэн тустуохтара. Азия оҕолоро оонньуу кыайыылаахтарын билэрбит олох аҕыйах кэм хаалла. Юргена Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Хороор муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитин олорор өбүгэлэрбит барахсаттар былыр-былыргаттан уһун кырыа кыһын кэнниттэн күөх окко үктэнэн сайылыкка көһөр үтүө үгэстээхтэр. Күн бүгүн Чурапчы улууһугар 25 сайылык үлэлии турар, олортон биирдэстэрэ улуус үрдүнэн бастыҥнар ахсааннарыгар киирэр. Комплекс сенаттаах бааһынай хаһаайыстыба сайылыга буолар, сиһилии кэлэр материалга биһиги улуустааҕы сюжеппыт, улуустааҕы филиалбыт сюжетын көрүөххэ. Чурапчы улууһун комплекс бааһынай хаһаайыстыбата үс объегынан 305 ынах сүөһүнү тэҥэ 255 сылгыны көрөн-харайан олорор. 2006 сыллаахха хаһаайыстыба улууска биир бастакынан туппут сайылыга эргэрэн кэккэ күчүмэҕэйдэри үөскэппитэ. Онон үлэһиттэр күн бүгүн бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар дьиэ кэргэн краныгар кыттан 15 мөлүйүөн сууманы кыайан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥардыллыбыт механизированнай сайылыгы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Хаама үөрэбиттэн хайалыкпытын хаҕардан, титигин хаҕардан, аныгылыы технология киллэрэммит, 120 ынах ынарыгар молокопроводы тардаммыт дьэ быйыл абыранарбыт булуйаммыт эрэллээхпит. 12 ынах тэбис тэҥҥэ хэпте. Онон үрдэ түргэн булуоҕа Балтара чааһынан батыганыга уонна айылыттан таханнар мэччиэ барыахтаахтар. Ис хоһооно оннук. Оҕону кыра эрдэҕиттэн тыа сирин олоҕор сыһыарар сыаллаах Чурапчы улууһун уһуйааннарыгар, оскуолаларыгар түҥ былыргыттан кэлбит үтүө үгэстэри, оҕону айылҕаҕа сүгүрүйүүгэ, айылҕаты кытта алтыһыыга, норуот үтүө үгэстэрин билиһиннэриигэ анал былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук, Чурапчы нэһилиэгин Мичил уһуйаана сылын ахсын сайылыкка көһүү дьүһүйүүтүн киэҥ хабааннаахтык тэрийэр. Манна оҕолор, төрөппүттэр уонна иитээччилэр сахалыы таҥастарын, киэргэллэрин кэтэн, иилинэн, төбүрүөннээн олорон сахалыы амтаннаах аһынан минньийэллэр, илии-атах оонньууларыгар күрэхтэһэллэр. Сүүстэн тахса ыал оҕолорун тэрийдилэр, бэрийдилэр, ыһыктаатылар, кус-хаас буһардылар, алаадьы астаатылар, маллаатылар, ыһыктаатылар. Онон оттон биһиэхэ бу үтүө үгэстэр үйэттэн үйэҕэ тиийэн кэлэннэр, билиҥҥи көлүөнэ кырачаан ыччаттарбытыгар кинилэр саамай олуктарын уулар уурар кэмҥэ маннык үтүө үгэстэр сайылыкка тахсыы курдук мааны түгэннэр оҕолорбутугар тиийэрэ саамай наадалааҕынан, кинилэргэ тиксэринэн саамай бочуоттааҕынан биһиги сыаналыыбыт. Бу курдук самаан сайын кэлиитин саха дьоно кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ уруйдуу-айхаллыы көрсөллөр. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы, Одьулуун. Ыам ыйын 25-26 күннэригэр Дьокуускайга Куруһаала атыы-эргиэн эрээттэригэр 10 чаастан киэһэ 7 чааска диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын дьаарбаҥкаҕа ыҥыраллар. Манна Саха сиринээҕи сувенирдары, олохтоох оҥорон таһаарааччылар араас оҥоһуктарын, кэһиигэ аналлаах араас көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктары, үрүҥ тунах ыһыахха кэтэр таҥастары, киэргэллэри, ас-үөл, иһит-хомуос уонна да атын атыыга атыны атыыга таһаарыахтара. Араас аныгылыы моһуоннаах саха таҥаһын киэргэллэрин дефиле көрдөрүүтүгэр бука барыгытын ыҥыраллар, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ диэн бэйэлэрин биллэриилэрин эһиэхэ көрдөрөллөр, киириитэ босхо диэн бэлиэтииллэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы барабыт. WhatsApp иһитиннэриилэрбит киирэ тураллар. Эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн, күндүтүк саныыр дьүөгэбитин Саргылана Пермякованы күн сирин көрбүт күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, тус олоххор толору дьоллоох олоҕу, баҕа санааларыҥ туола турдуннар эҕэрдэни кытта Чурапчытааҕы ветеринарнай лечебница кыргыттара диэн суруйбуттар. Өссө биир эҕэрдэ кэлэр тапталлаах ийэбитин Марина Софроновна Винокурованы төрөөбүт күндү күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри биһиги эйигин таптыыбыт, оҕолоруҥ Костя уонна Уруйдаана дьиэ кэргэннэрэ диэн суруйаллар. Маннык курдук эҕэрдэлэр өссө даҕаны кэлэ тураллар. Биир-биир бириэмэ баарынан сибээстээн ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук дьэ бу Үөһээ Дьааҥы улууһуттан биһиэхэ иһитиннэрии кэллэ. Наһаа үчүгэй маннык хаартыскалаах, баһаалыста көрдөрүөххэ. Ол курдук Үөһээ Дьааҥы Үҥкүр агро орто оскуолатын бастакы кылааһын бүтэрээччилэрин, учууталбытын Лариса Семеновна Другинаны уонна бары оскуола үөрэнээччилэрин, учууталларын тиһэх чуораан күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Дьэ, бу тиһэх чуораан араас оскуола үөрэнээччилэрин эҕэрдэлиир итии-истиҥ суруктар, илдьиттэр олус диэн элбэхтэр. Дорооболорун күндү сиэннэрбин бүгүн Орто Халыма Эбээх бөһүөлэҕэр тиийэн тиһэх чуораан күнүнэн эҕэрдэлиибин. Саамай улахан сиэммитин Макаров Тельманы тохсус кылааһы бүтэрэр күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун инники экзаменнэри ситиһиилээхтик туттар, барыта этэҥҥэ буоллун, бары үтүөнү кытта кууһабыт, сыллыыбыт эбээҥ, эһээҥ диэн суруйаллар. Өссө биир иһитиннэрии, баһаалыста. Бу манна эмиэ хаартыскалаах көрдөрбүттэр. Дьэ, дьиэ кэргэн наһаа үчүгэйдик бу Ньукуолун көрсүбүт эбит көрдөрүөххэ. Маннык сахалыы таҥастаах, баай сандалы остуоллаах, маннык курдук биһиги өбүгэттэн кэлбит үгэспитин бартын тута сылдьыаххайыҥ. Бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиисин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сахабыт сиригэр саҥа күн саҕаланна уонна саха телевидениетин саамай эрдэһит биэриитэ саҥа күн эһигини уруйдуу-айхаллыы саҥа чааска көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт төһө кыалларынан таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Биир санааҕа киирэммит, ис сүрэхтэн кыһаллан-мүһэллэн тураммыт бүгүҥҥү чөл күммүтүн үлэҕэ, үөрэххэ аныаххайыҥ, барыта этэҥҥэ киһи баҕатын тула буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин уонна киһи тугу баҕарар даҕаны хайаан даҕаны оттон бу аан дойду киэҥ халлаан барытын истэр курдук хайаан даҕаны ол туолааччы онон баҕа санааҕытын хаһан даҕаны ыһыктымаҥ онно биһиги биэриибит биһиги араас тиэмэлэрбит ыалдьыттарбыт сюжеттарбыт көмө-тирэх буолуохтара диэн бүк эрэнэн турабын Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска эмиэ олус диэн элбэх ыалдьыттар баар буолуохтара. Улуустартан бу араас биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар эмиэ болҕойуохпут уонна бэрт сотору кэминэн Сахабыт сиригэр бу кэлэр күннэргэ хайдах халлаан туруга турарын туһунан бу кыбарытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов тускул билгэтэ тахсыаҕа. Ким маарыын көрбөтөх, көтүтэн кэбиспит көрүөххүтүн сөп. Дьэ, оттон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 22 градуска тиийэ сылыйыаҕа, илиниҥэр улуустарыгар 21 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Соҕуруу улуустарга 20 градус, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 20, арҕаа улуустарга 24, Халыман-Дигир улуустарыгар 13, Дьааҥыга 18, хотугулуу-арҕаа улуустарга 20 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүндэҕэ 4-9 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 21 итиэннэ 23 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үмүт күн үтүө сурахтаах буоллун, бука барыгытыгар өссө төгүл бигэ туругу баҕарабын. Бу түгэҥҥэ үөрэн-көтөн тураммыт Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россия үөрэххэ уонна наукаҕа министиэристибэтэ оҥоһуу өй көмөтүнэн үөрэх программаларын оҥоруу туһунан дьүүллэһэр. Билигин үрдүк үөрэх кыһаларыгар чинчийэр кииннэри уонна бөдөҥ IT-компанияларын кытта үлэ барар. Ил Түмэн сис кэмитиэтин киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар алта боппуруоһу дьүүллэстилэр. Итинтэн биир суолталааҕынан тас дойду агеннара быыбарга кыттыыларын хааччахтыырга сыһыаннаах. Ол курдук сокуон барылыгар ыйылларынан, тас дойду агеннара быыбарга кандидатынан турбаттар, ону таһынан кандидат уонна куоластыыр холбоһуктар итэҕэллээх киһитинэн буолбаттар. Өссө куоластааһын хаамыытын кэтээн көрөллөрө сатаммат, быыбары тэрийиигэ сыһыаннаах фондаларга үптэрин угаллара көҥүллэммэт. Федеральнай сокуон тахсыбытын эбээстээн бу быыбар компаниятыгар иноагеннар диэн биһиэхэ билигин сокуон өйдөбүл баар. Бу иноагеннар кыттыбаттар диэн ис хоһоонноох уларытыыны бу быыбар болдьоҕо ананан эмиэ биһилыахтаахпыт диэн. 2025 сылга Хаҥалас улууһугар татаардар национальнай бырааһынньыктара Сабантуй тэриллиэ. Бу тула Ил Дарханы кытары Татарстан делегацията көрсөн кэпсэттэ. Сантахха икки республика бииргэ үлэлэһиигэ түһэрсибит сөмөлөгүн сөбүлэҥин иитинэн Сабантуй Саха сиригэр ыытыллара былааннаммыта. Ону тэҥэ Татарстан биһиги республикабытын кытары экономика, урбаан, туризм сайдыытыгар ситимнээх үлэни былаанныыр. Онтон эһиил ыһыахха майгынныыр бырааһынньык араас омугу түмэ тардыа, сомоҕолуо, культурнай уонна спорт тэрээһининэн далааһыннаахтык тэриллиэ. Норуоттар бу икки норуот доҕордоһуу олус улахан суолталаахтар. Биһиги эһиил бэс ыйын саҥатыгар бу тэрээһини манна Саха сиригэр Дьокуускай куоракка уонна Хаҥалас улууһугар ыытар туһунан сүбэлэстибит. Республика Ил Дархана манна тэрийэр кэмитиэти тэрийиҥ уонна бу тэрийэр кэмитиэккэ туһааннаах хайысхалары көрүҥ, былааны ылыныҥ, бигэргэтиҥ уонна үлэлээн саҕалаа диэн сорудахтаата. Биһиги бу сорудахха толороммут баҕайах кэм иһигэр ити үлэни ыытыахпыт. Уонна эһиил олус интэриэһинэй бу Саха сиригэр олорор олохсуйар норуоттар культураларын көрдөрөр, ону тэҥэ татаар культуратын көрдөрөр бырааһынньык буолан тахсыа диэн бигэрэллээхпит. Үлэһиттэри сүрүннүүр экспертэр HR диэн диэн регионнааҕы форумҥа муһуннулар. Тустаах тэрээһиҥҥэ араас регионнартан уонна республика улуустарыттан судаарыстыбаннай муниципальнай тэрилтэ HR уонна кадр специалистэрэ кытталлар. Манна түөрт сүрүн хайысханнан үлэ барар, онтон форум сүрүн сыала кадрынан хааччыйыы уонна үлэ рыногар суолталаах боппуруостары дьүүллэһии, персоналы салайыы үлэтигэр хаачыстыбаны үрдэтии буолар. Түмсүү бастакы кадровиктар улахан республикатааҥҥы кадровиктары түмсэр форум буолар. Хаан бүтүн республика кадровиктарын биир площадкаҕа мунньустуу хата эҥин араас площадкаларынан баар этэ. Онтон ол иһин бу сүрдээх суолталаах диэн саныыбыт. Муус устар уна ыам ыйдара саха спортсменнарыгар үгүс ситиһиилэрдээх ааста. Бу кэм иһигэр кинилэр 14 араас спорт көрүҥэр 156 наҕарааданы иһитистилэр. Ол курдук, спортсменнары үөрүүлээх быһыыга-майгыга физическэй культураҕа уонна спорка министр Леонид Спиридонов эҕэрдэлээтэ, хас биирдии призерга уонна чемпиоҥҥа махтал суруктары уонна харчынан сертификаттары туттарда. Биһиги спортсменнарбыт 156 медали бу икки ый иһигэр аҕаллылар. Россия чемпионнара, призердара, Европа кыттыылаахтара, онуттан Олимпиадаҕа биэс путевкаламмыт бу сүрдээх үөрүүлээх туохха тэрээһини ыытаммыт спортсменнарбытын эҕэрдэлээтибит, онуттан махтанныбыт диэн инникитин кинилэргэ оттон өссө кыайыылары баҕардыбыт диэн баара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохтору ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт. WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына, ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Олортон биирдэстэрин бу түгэҥҥэ ааҕан иһитиннэриэм. Эһиэхэ анаан, ол курдук бүгүн республикатааҕы лицей, интернат 11 Роснефть кылааска тиһэх чуораан тыаһыа. Оҕолорбутун этэҥҥэ үчүгэйдик экзаменнарын туттардыннар, чэгиэн буоллуннар, үөрэхтэрин талан идэлэрин ситиһиилээхтик баһылаатыннар диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр төрөппүттэрэ. Онон биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Оҕолор хайаан даҕаны сөбүлүүр үөрэхтэригэр киирэн, олох киэҥ аартыгын эрэллээх дабайалларыгар күүстэ-уохта эбиэххэ уонна кырдьык бу Сахабыт сирин үрдүнэн бу күннэргэ тиһэх чуораан лыҥкыныы чугдаары турар буолуохтаах. Онон бу сүрдээх улахан суолталаах хас биирдии выпускникка бу чуораан тыаһынан кини улахан киһи суолугар үктэнэр. Дьэ, оттон биһиги салгыы барабыт уонна эһиэхэ анаан күннэтэ күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытын билиһиннэрэбит сулустар сүбэлэрэ. Хой, чугас киһиҥ сүбэтин-аматын ылынарыҥ ордук, бэрдимсийэ сатаама, ыксалаах быһыыга-майгыга суолталаах быһаарыны ылымматыҥ ордук. Оҕус, үлэҕэ сыһыаннаахха барытыгар табыллыы арыаллыыр, бэйэҥ тускунан соччото суоҕу билиэххин сөп, таптал кыымын күөдьүтэргэ барсыбат күн. Игирэлэр, тулалыыр дьону уран тылгынан сөхтөрүөҥ, ньылаҥнаһыы сабыдыалыгар ылларыаҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, эрэли сахпат дьонтон тэйиччи тутта сырыт. Араак, Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах быһаарыныы үчүгэй түмүктээх буолуоҕа. Сырдыкка, бэрт олоххо тардыһарыҥ үчүгэй, эрээри олох аттыгынан уу курдук түргэнник ааһар. Хахай. Элбэҕи саҥарбакка дьон кэпсиирин истэриҥ ордук, кэпсээччи эйиэхэ санаатын үллэстэн бэйэтэ даҕаны астыныа. Уустук түгэҥҥэ илиигин түһэрбэккэ сыалгын санаан инниҥ хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Кыыс. Үлэ чааһа дуоһуйуу аргыстаах түргэнник түмүктэниэ, өй-санаа өттүгэр баһыйар киһиэхэ баттаныаххын сөп. Ааспыт кэм аһыытын төнүннэрэн санаан бүтүөҥ этэ. Ыйааһын. Үөскээбит түгэнтэн санааҕын түһэрэн олорбокко айар дьоҕургун холбоо, оччоҕо сөптөөх хоруй өйгөр тута охсуллуо. Көмө көрдөстөхтөрүнэ аккаастаама. Скорпион. Истибиккэр барытыгар итэҕэйэн иһимэ. Өр кэмҥэ долгуппут ыйытыыларга бүгүн хоруйдары булуоххун сөп. Сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайар туһалаах буолуо. Охчут. Иэстээх буоллаххына ону төнүннэрэ сатаа, кыаллыбаты кыайа хотума. Бэйэҕэр солуута суох үрдүк ирдэбиллээххин, онтукайгыттан сылтаан хараастыах курдуккун. Чубуку. Үлэттэн саҕалаан тус сыһыаҥҥа тиийэ ситиһии аргыстааххын, бэйэ бодоҕун тардынарга уонна аскын-үөлгүн көрүнэргэ уолдьаспыт. Киэһэ бэйэҕин атаахтата түс. Күрүлгэн. Чугас киһигин кытта атах тэпсэн олорон аһаҕастык кэпсэтэн өйдөспөтөх түгэннэргитин барытын быһаарсар кыахтааххыт, атын дьон сыыһатын көрөн үөрэн. Балыктар. Үлэҕэ уонна үтүө дьыалаларга табыгастаах күн үүннэ. Илин былдьаһааччылартан чорбойуоҥ, сулустар өйөбүллэринэн ыарахан да үлэни судургутук үмүрүтүөҥ. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр биир кэлим экзээмэн сүрүн түһүмэҕэ саҕаланна. 124 экзээмэн ыытыллар сиригэр өрөспүүбүлүкэ выпускниктара химия, нуучча литэрэтиирэтин уонна география экзээмэннэрин туттараллар. Барыта 1483 выпускник бэлиэтэммит. Ол туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэххэ уонна билимҥэ миниистирэ Ньургуна Соколова иһитиннэрэр. Биир кэлим судаарыстыбаннай экзээмэн сүрүн түһүмэҕи ыытыллар кэмигэр экзээмэни туттарар 228 пуун арыллар былааннаах. Судаарыстыбаннай кэлим экзээмэни туттарарга барыта 7607 киһи сайабылыанньаны биэрбит, онтон 7075 киһитэ быйылгы выпускник, 178 туттарааччыта доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Москваҕа Арассыыйа аан дойдутааҕы быыстапка пуорумугар Уһук Илин уонна Хотугу сир Арктика микроэрэгийиэннэрин сайдыытын күннэрэ ыытыллыахтара. Программа быһыытынан судаарыстыба салайааччылара Уһук Илин уонна Арктика эрэгийиэннэрин губернатордара, эспиэрдэр уонна наука үлэһиттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуоллар, пленарнай мунньахтар былааннаналлар. Болҕомто киинигэр Уһук Илин уонна Арктика эрэгийиэннэрин сайдыыларыгар дьоһун суолталаах боппуруостар көрүллүөхтэрэ. Тэрээһиннэр чэрчилэринэн ыытыллар Арассыыйа Арктиката инники суола пленарнай мунньахха Российскай Федерация Арктика зонатын тирэх куораттарын сайыннарыы биир кэлим былааннарын дьүүллэһиэхтэрэ. Ыам ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан быйылгы дьыл бастакы парома бэрэбиэккэҕэ айаннаабыта. Айан харгаһа суох оҥоһулуннаҕына ыам ыйын сүрбэ түөрт күнүттэн паромнар техниканы тиэйиигэ-таһыыга үлэлэрэ саҕаланыаҕа диэн иһитиннэрбиттэрэ. Ол туһунан Паромы Якутии салайар компания дириэктэрэ Николай Ефремов ЯСА-ҕа иһитиннэрбитэ. Дьэ, барыта тэҥҥэ буоллаҕына, Ол аата бүгүҥҥэттэн хаҕалаан паромнарбыт сырыыларын саҕалыыллара буолуо. Ол гына баран хайаан даҕаны бу бэрэстэбиитэллэр этэллэрин күүтүөххэйиҥ, алыс диэн ыксыыр сатаммат, онон барыта тирэхтээх буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, махтанабын, манан биһиги тэтик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Биир иһитиннэрии кэллэ, дорооболоруҥ. Бу сарсыарда аймахтарбыт Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгин Бакыр бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Барашков Филипп Александрович баҕарбыт элбэх үүтү ыатыннар сүөһүлэрэ уойан-тутан аны күһүн элбэх эти дэлэттиннэр, эҕэрдэни кытта Коркиннар аймахтара диэн суруйаллар. Саҕаламмыт саҥа күнүнэн үүммүт үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун күндүтүк саныыр көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Онтон өбүгэ саҕаттан сахалар барахсаттар биһиги күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна биһиги дьолбутугар чөл күн аайы үгэс быһыытынан Тарас Лукич Тарасов тускул билгэтэ тахсар. Онно бу түгэҥҥэ болҕойуохха. Сырдана телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Айыы Ийэ Хотун сылынан уонна эйэҕэ самара майгылаах Иэйэхсит Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сайын саҕаланар күнэ. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм, кыһыҥҥы хонук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыаба саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр. Бастакы этиҥнээх ардахтар саҕаланаллар. Ыам ыйын сүүрбэкки күнүттэн бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр дылы самаан сайын диэн буолар. Оҕуруот үүнээйилэрин хортуопуйу, рассадаларын теплицанан, дьиэ таһынааҕы парниктарынан, оҕуруотунан олордон бүтэриэххэ наада. Аны хаһыҥнар суохтар, онон сайыҥҥылыы сылыйыыга эрэ барар. Билигин ыам ыйын 25 күнүттэн 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга, илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 5-7 градус сылаас, күнүһүн 19-21 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус сылаас, күнүһүн 25-26 градуска тиийэ сылыйар уонна илин эҥэргэ бу бэдиэнньик күн кыра көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-21 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-10, күнүһүн 25-26 градуска тиийэ сылыйар. Уонна киин улуустарга бу сэрэдэ күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 10-11 градус сылаас, күнүһүн 24-21 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-11, күнүһүн 23-29 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга өрөбүл күн ардахтаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар халуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус буолар, күнүһүн 22-23 градус буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22-27 градуска тиийэ улаханнык сылыйар. Дьэ уонна бу соҕуруулар халуустарга эрдэ күн сөкүүндэҕэ 11-13 метр дылы күүстээх тыал күүстэрэ түһэрэ сабаҕаланар. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 12-14, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 7-8, күнүһүн 21-22 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-19 градус сылаас буолар, күнүһүн 24, эмиэ 27-ҕэ тиийэ бу сылыйар. Бу хотугу улууска саамай дьэ күүскэ ылыйаары турар. Уонна Дьааҥы улуустарга дьэ бу сэрэдэ күн сөкүүндэҕэ 11, 12 метрлээх күүстээх эмиэ тыал түһээри турар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар дьэ манна эмиэ хаалсыбат сылыйыыһык. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 1-4 градус сылаас, күнүһүн 13-17 градус сылаас, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5-7 градус сылаас, күнүһүн 22-21 градус сылаас буолуоҕа. Дьаны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 20-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-7 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ уонна бу Арха Арктика улуустарыгар бу өрөбүл уонна бэдиэнньик күн күүстээх эмиэ тыал түөрэ көтүүлэр мана сөкүүндэҕэ 13, 14, 15 миэтэҕэ тиийэр күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Аны дьэ күммүтүгэр эмиэ эстиилэрбит бу үчүгэй баҕайытык чуумпура сылдьыбыта, онтон эмиэ бу күүһүрэн кэлбит. Ол курдук билигин ыам ыйын 25 күнтэн 30 күннэригэр дылы. Ол курдук субуота күн мана түөрт бааллаах куһаҕан, бүгүн улахан ити түөрт баал бүтэ улахан эстии буолар. Онтон баскыһыанньа күн 2 баал, онтон понедельник, вторник күнү эмиэ улахан түөртүү бааллаах буолар. Онно сэрэдэҕэ чэппиэргэ иккилии бааллаах, арыый да кыра буолар. Онон дьэ бу субуота күн, понедельник уонна вторник күн сэрэнэн сылдьан, ыраатымаан, манна эмтитин чугас тута сылдьан, Уонна оттон бу самое главное манна айанныыр массыыналаах дьонно сэрэнин, бу манна эмиэ ити суолга арааһынай саахал тахсыан сөп, онон дьэ үрдээх болҕомтолоохтук айаннаан дии ыҥырабын. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну орооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичиккин. Туску. Аргыс кредит кредитнай потребительскэй киин кооператив 2014 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Саха дьоно олох эппиккэ диэри кинини аргыс оҥостоннор туох баар үп-харчы боппуруостарын судургутук быһаараллар. Онтон бу сылга кооператив 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир уонна кэлэр материалга ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Билиҥҥи кэмҥэ үгүс киһи үпкэ-харчыга ураты сыһыаннаах. Үп-харчы эргиирэ, үлүннэриитэ аныгы кэм киһитин интэриэһин тардар. Евгений Егоров тутуу эйгэтигэр үлэлиир. Эдэр тутааччы бэлиэтииринэн кини үлэлиир эйгэтэ сылын ахсын ыарахан кэмнэрдээх буолар. Евгений уон сыл устата уустук кэмнэригэр Аргыс кредит кооперативы көмө-тирэх, эрэллээх доҕор оҥостон кэллэ. Биһи манна кэлэрбит диэн бастатан туран уже бэйэ дьоно курдук буолаалбыттар. Кэллибит таһараас уонна сып-сап договор ыйын оҥорон бэлэмнээннэр түргэн баай хамнанынан биһиэхэ за короткие сроки уже суммабыт счеппутугар баар буола түһэр. Мас сыллара буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан баҕарыам этэ маннык же курдук дальше сайда тураргыт, улаата тураргыт. Оннуттан туох баар улахан ситиһиилэри. Аргыс кредит кооператив уон сыллааҕы үбүлүөйэ көннөрү суолталаах төгүрүк кэрдиис кэм эрэ буолбатах. Бу сыллар тухары кооператив үлэһиттэрэ Саха сирин олохтоохторун төһө кыалларынан үбү-харчыны сатаан туһанарга үөрэтэн кэллилэр. Үпкэ сатабыллаах сыһыаннаах дьон үксүүрүн туһугар үгүс сыраларын уурдулар. Ол аата кооператив уон сыллаах үлэтэ инникигэ хардыыны, саҥаттан саҥа далааһыннаах соруктары туруорарын бэлиэтиир. Биһиги кооперативпыт сүрүн соругунан буолар хас биирдии Саха сирин олохтооҕо ыра санааҕа олоххо киирбитэ буолар уонна хас биирдии Саха сирин олохтооҕо үбү-харчыны сөпкө туһаныыта буолар. Онуоха биһи кооперативпыт онлайн-курстары ыытар. Нууччалыы эттэххэ финансовая грамотность. Уонна ситиһиилээх дьон оскуолатан, оскуолатын тэрийэммит бу хаһыстаах сылын ыытабыт. Алтонуттан тахса хастаах дьоҥҥо бриллиантовый саас диэн кулууп үлэлиир. Кооператив пайщиктаахтарыгар анаан араас тэрээһиннэри ыытарын таһынан сылга иккитэ 105 тыһыынча солкуобай харчыны сүүйэн ылар кыах биэрэр. Аргыс кредит кооператив хас биирдии киһи баҕа санаатын олоххо киллэрэригэр сөптөөх суолу тэлэн, көмө-тирэх буолар. Олохтоохтор суһал соруктарын быһааралларыгар иэс биэрэн, үп-харчы мунньунуу сүрүн кистэлэҥнэрин үллэстэн кооператив сүрүн сыалын ситиһэр. Мин бэйэм ааппыттан уонна Аргыс кредит коллектив аатыттан биһигини кытта бу уон сыл тухары бииргэ буолбут пайщиктарбытыгар махталбытын тиэрдэбит. Урут даҕаны билигин даҕаны ааҕыы диэн инникигэ сирдиир чаҕылхай сулус буолар уонна биһиги өйбүтүн-санаабытын сааһылыыр бастыҥ доҕорбут кинигэ. Биһиги биэриибитигэр айар кинигэ кыһатыттан ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук айар кинигэ кыһатын пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатыгар саҥа кинигэлэр тустарынан кэпсиэҕэ. Анисия, баһаалыста. Үтүө сарданан. Биһиэхэ бу Сауле Дасжан соһуччу байбыт миллионер диэн кинигэтэ тылбаастанан таҕыста. Үөрэн-көтөн биллэрэбин. Бу кинигэҕиттэн тоҕуһуна сыллар үгүстүк суруллаллар. Уонна бу киһи аул түгэх аулга олорор кырачаан уолчаан улаатан ситиһиилэрбит ситиһилиннэр ситиһиилэри ситиһиилэрин уонна кини хайдах курдук кыһалҕалары көрсөн сайдан үүнэн тахсыбытын туһунан кэпсэнэр. Маннаттан оҕолоргутун ньаҕынаппакка, атаахтаппакка үлэҕэ үөрэтин диэн, уоннаттан ханнык баҕар кэмҥэ киһи сиэрдээх буолуохтаах диэн өйдөбүлү биэрэр кинигэ. Бүгүн смарт библиотекаҕа түөрт чааска биһирэмэ буолаары турар барылыккытын ыҥырабыт. Тылбаасчыт Нина Дьячковская буолар. Ону таһынан бу курдук Якутия удивительная и загадочная диэн наһаа үчүгэй эмиэ кинигэ таҕыста. Бу бэлэх кинигэ буолар. Икки көрүҥнээх, сымнаҕас тастаах уонна халыҥ тастаах. Ис хоһооно биир. Холобура, дьэ бу кинигэни иһин көрдөхпүтүнэ, бу айылҕабыт, кылбыт-сүөлбүт, үүнээйилэрбит, сиртэн хостонор баайбыт, дьоммут-сэргэбит туһунан оттон үрдээх үчүгэйдик курулла сылдьар. Бу оттон Саха сиригэр ыалдьыттарга эбэтэр бэйэҕит ыалдьыттыы барар буоллаххытына, олус үчүгэй сувенир кинигэ буолар. Ону таһынан биһиэхэ кинигэ эрэ тахсыбат, биһиэхэ бу маннык оонньуулар таххаллар. Холобура, «Страны мира» диэн алтон дойду киирбит оонньуута баар. Холобура, бу оонньуу оттон компаниянан оҕолору кытары оонньуохха сөп. Саамай бу уратыта диэн, холобура бу картата бар дии. Бу картабыт биһиэнэ кыл курдук ойууламмыт. Оны Сен-Бернар диэн сурулла сылдьар. Оны былааҕа сылдьар. Аха, уонна былааҕа. Ону оҕо өйдөөн хаалар инникке. Хөп. Оны бу бу өттүгэр оттон сөп эппиэти сылдьар. Ону холобура манна көрдөрөн байытаҕын бу хайа дойдуну диэн. Очо сөп эппиэти сылдьар. Манна дьэ алтон дойду киирэ сылдьар сөп. Аха, аны таһынан «История Якутии» диэн эмиэ үрдээх үчүгэй игра викторина. Икки киһиттэн элбэх киһи оонньуур. Манна холобура эмиэ алтуонча карточкалаах. Бу түөр бу сөп эппиэтэ сылдьар, бөттүтүгэр буоллаҕына ыйытыыта уонна бу хоруйдара. Мантан сөп хоруйу хоруй ылбыт киһи карточканы бэйэтигэр мунньан иһэр. Ким элбэх картаны ылбыт кини кыайар. Манна бу өссө көрөҕүт, смартфоҥҥутун даҕайаҥҥыт манна толору эппиэтин көрүөххүтүн сөп видеонан. Үрдээх туһалаах историябытыттан хаха иһэрбитин билиэхтээх буоллахпыт дии. Ону таһынан бу Тургутук диэн сериянан саха үгэһин төһө билэҕин диэн өссө биир оонньуу таҕыста. Манна сыалай 100 карточка бар. Бу 100 карточкаҕыттан холобура маннык ыйытыы бар. Ас үрдүн толору тоҕо үрдүн тоҕору тоҕо бопсолоруй? Ас-үөл иччитэ өһүүр, абааһы сыстар, ас күүһэ киһи дьоло тэйэр диэн үс эмиэ хоруй бар. Мантан сөптөөх хоруй холобура В эбит. Ас күүһэ сөллөр, киһи дьоло тэйэр диэн эбит. Ол иһин ас үрдүн тохпоттор эбит сахалар. Ол доҕоттору кытта көрүстэххинэ үчүгэй буолааччы. Аха, доҕоттору кытта маны улахан киһи да оонньуон сөп, оҕо да оонньуон сөп, оскуолаҕа да оонньуохха сөп, айаҥҥа оонньуохха сөп. Аха. Дьэ бу курдук элбэх баай биһиэхэ оонньуулар бааллар, бу саҥа оонньуулары билиһиннэрдим. Анисия махтанабын, айар кинигэ кыһатыттан атыылаһын күндү көрөөччүлэр. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Бары күүһү оҕо субуотунньукка маннык ыҥырыыннам улууһугар таҕыста. Сааскы халаантан улуус 16 нэһилиэгин олоҕо огдолуйда. Уу түһэн аны чөлүгэр түһэрэр үлэ саҕаланна, дьон олорор дьиэлэрин тэҥэ үгүс социальнай эбийиэк ууга былдьанна. Хоромньу улахан буолан, элбэх үлэ күүтэр маассабай субуотунньукка Нам тэрилтэлэрэ, уопсастыбанньыктара кыттыахтара, маны тэҥэ улахан күүс Дьокуускай куораттан тиийиэ. Министиэрстибэлэр салайыыларынан үлэһиттэр баран олохтоохторго күүс-көмө буолуохтара, Намҥа биоханаҕас культура үлэһитин уонна пенсионердарын дьиэтэ-уота, хаһаайыстыбата ууга былдьанна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика кииниттэн культура тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ биир идэлээхтэригэр көмө-тирэх буолаллар. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбатыгар хас биирдии бырабыыталыстыба чилиэнигэр уонна тэрилтэлэргэ барыларыгар былааннаах үлэни ыытыҥ диэн сорудах туруорда. Ону биһиги тутатына бу бүгүн тахсаммыт үлэбитин хаҕалаатыбыт. Культура салаатыгар үлэлиир дьоннорбутугар культура тэрилтэлэрэ, республиканскай тэрилтэлэр, театрдар игин бары көмөлөһөргө бэлэмнэр. Саха сиригэр сыл бүтүөр диэри 200 тонна үрүҥ көмүһү хостуур булан турар. Онтон сыл бастакы кварталыгар 90 тоннаттан тахса күндү көмүһү буллулар. Үлэ прогноз диэн сиртэн хостонор баай учаастагар ыытыллар. Манна сыл иһигэр 500 тыһыынча тонна тимир урууданы хостууллар. Маны тэҥэ 2 сыл бүтүөр диэри 5 тоннаттан аҕыйаҕа суох кыһыл көмүһү булар сорук турар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Азия оҕолоро оонньууларга судьуйалар, тылбаасчыттар уонна волонтердар глоссарийдарын оҥоруу түмүктэннэ. Телеграм сыһыарыы чат-ботугар тылдьыт, араас уруоктар, тургутуулар уонна техническэй көмө киирдэ. Бу көмөтүнэн туһанааччы оонньуу кэмигэр наадыйар информациятын булуон сөп, тустаах сыһыарыыга көмөлөһөөччү чаты бу сыл олунньу ыйыттан оҥорон саҕалаабыттара. Манна тустаах лаборатория исписэлиистэрэ, математика уонна информатика институтун устудьуоннара итиэннэ омук тылын преподавателлэрэ үлэлэспиттэрэ. Биһиги чат-бот оҥорбуппут Телеграмҥа. Чат-ботпут били араас глоссарийдартан турар, словарьдар. Ол онно били туохтар судьялар или переводчиктар киирэннэр үөрэниэхтэрин сөп, уроктартаах уроктар бааллар кыракый. Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын иһинэн көҥүл тустуунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолорго анаан 2 сыллааҕыта интернат аһыллыбыта. Онно улуус нэһилиэктэриттэн сүүмэрдэнэн кэлбит уонна Үөһээ Дьааҥыттан кыра сааһыттан тустар баҕалаах 10 эдэр спортсмен олорор. Оҕолору тренердэр Егор Малышев, Асан Попов дьарыктыыллар, күннэтэ эрчиллэр. Интернакка үчүгэй көрүүгэ-истиигэ сылдьар ыччат бэлиэр дьоһун ситиһиилээх. Лааҕыр булта туохха Верханскайга. Онно ол лааҕыртан тун үһүрдэр тамда оҕолор туохха ыппыттар улуустарга. Он мин таат би икки икки болан ыппыт. Никитейин болду. Таатта ыппыт. Кини он кини былырын билем абыт. Кумирым пока суох, но эрдэ эрдэ мин хайдах этэй более мөттөх этим билин кэлэ күһүрбүппүн уонна приемнары более элбэҕи билэр буолбутум уонна өттө. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабын ситиһиилээх таһаарыылаах күн хас биирдиигитигэр күүһү сэниэни эптин диэн ис сүрэхтэн баҕарабын. Онтон бу киэһэ 9 чаастан чөл күҥҥэ бээтинсэҕэ уонна биири музыкальнай таһаарыытын көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабын. Дьэ, сыанаҕа Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла бу ыллыктаах тыллар истибэтэх саха диэн суоҕа буолуо. Саха ырыатыгар дьоһун кылааты киллэрбит бастыҥ ансаамбылбыт бастакы хараҥаччылара түөрт далбар хотуттара, ымыылаах ырыаһыттара Лина Акимова, Светлана Лаврова, Аида Иванова, Саргылана Букулова. Кинилэр бэлиэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыстара. Отуттан тахса сыл балаһын тухары ырыаны аргыс оҥостон ансаамбыл килбиэннээх аатын өрө тута сылдьаллар. Хайдах барыта саҕаламмытай? Ырыа эйгэтэ кинилэр олохторугар хайдах кэлбитэй уонна туох бэлиэ түгэннэри көрдөрбүтэй? Туох кистэлэҥнэр бааллар этэй? Бу туһунан бээтинсэҕэ бу киэһэ 9 чаастан уонна биэрии дьүрүскэн таһаарыытыгар көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Саха культуратын барҕарда турар аналлаах. Күндү көрөөччүлэрбит, онон 9 чааска уонна биэриигэ көрсүөхпүт. Онтон биһиги салгыы барабыт. Выпускникка итиэннэ учууталга, уһуйааччыга тугу бэлэх уунуохха сөбүй? Үйэ саас өйдөнөн хааларын курдук биллэн турар көмүстэн оҥоһуллубут араас бэлэхтэри бэлэхтиэххэ сөп. Золотник ювелирнай компания ыам ыйынааҕы акциятын кытары кэлэр материалга билсэбит. Оскуолаҕа бу курдук бүтэһик чуораан тыаһа чугдаарда хас биирдии төрөппүккэ, учууталга итиэннэ выпускниктарга итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит өссө биир үөрэх дьыла түмүктэммитинэн. Онтон бу бэлиэ күнү өйдүү-саныы сылдьалларыгар диэн выпускниктарга итиэннэ учууталларга, уһуйааччыларга тугу бэлэх уунуохха сөбүй? Бу туһунан биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторуттан туоһулаһыахпыт. Үтүө күнүнэн бу билигин выпускниктар, оттон учууталлар бары даҕаны долгуйар кэмнэрэ дии. Онно бу эйиэхэҕэ бу кэм тугу санатарый? Бэйэн төрөппүккүн дуо? Уонна выпускниктааххын дуо? Үтүө күнүнэн быйыл мин как раз выпускниктаахпын. Выпускной кэм үөрэ-көтө, долгуйа ахан сылдьабыт. Как раз бэлэх туттараары сылдьабыт выпускникпытыгар бастакы бриллианын биэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги толкуйдаан-толкуйдаан сертификатка тохтоотубут. Бу онлайн кэпсэттим золотниктары кытта. Онон биһиэхэ сертификат бессрочный диэн эттилэр. Любой филиалга хайыыр быһылаах. Барыахпын сим диэтилэр, онно кэллим. Хас биирдии үөрэнээччигэ оскуоланы бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэнии долгутуулаах кэм. Золотник ювелирнай компания салоннарыгар бриллиант таастаах үйэ-саас тухары үтүө өйдөбүлү бэлэхтиир киэргэл арааһын булуохха сөп. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги выпускниктарга анаан үрүн уонна кыһыл көмүс киэргэллэри бэлэмнээтибит. Холобура, бу кыһыл көмүс бриллианнаах киэргэллэр 4002 мөһөөх солкуобайтан үөһэ саҕаланаллар. Бриллиант эҥкилэ суох үрдүк хаачыстыба бэлиэтэ. Олоххо умнуллубат бэлиэ түгэн бэлиэтинэн буолбут, үрдүктүк сыаналанар күндү таас оскуоланы бүтэрээччилэргэ бэлэх быһыытынан ордук табыгастаах. Олох киэҥ аартыгар үктэнэр эдэр киһиэхэ бриллиант таас инникигэ инвестиция буолар. Итиэннэ Золотник ювелирнай компания салонугар кыһыл уонна үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут кэрэ киэргэл эгэлгэтин булуоххут. Билигин көмүс оҥоһуктары чэпчэтиллибит сыанаҕа атыылаһыахха сөп. Кыһыл көмүскэ 70 бырыһыаҥҥа дылы, онтон үрүҥ көмүскэ 55 бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтии оҥоһуллар. Уонна бүгүҥҥэттэн саҕалаан кыһыл көмүскэ үс күн устата 2000 солкуобай чэпчэтии бэриллэр. Билигин ыччакка тренд быһыытынан биллэр ытархалар, сыаптар, браслеттар Золотник ювелирнай компания салонугар удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Оттон учуутал, уһуйааччы үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, махтал бэлиэтин биллэрэн үрүҥ көмүстэн уонна мааман муоһуттан турар уруучукалары, эбэтэр түөскэ анньынар кыһыл үрүҥ көмүстэн таҥыллыбыт брошьтары, сахалыы уус-уран киэргэл арааһын талыахха сөп. Саха дьоно көһүтэр үрүҥ тунах ыһыаҕар туһуламмыт уран маастардар оҥорбут сахалыы киэргэллэрин билигин атыылаһарга саамай табыгастаах кэм буолар. Билигин кыһыл көмүскэ 70, оттон үрүҥ көмүскэ 55 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии буола турар. Итиэннэ күн бүгүҥҥэттэн үс күн устата хас биирдии киэргэлгэ 2 000 солкуобайга тиийэ чэпчэтии биллэрилиннэ. Санатан этэр буоллахха, Золотник бары салоннарыгар эргэ көмүһү саҥаҕа атастаһыахха сөп. Айсберг атыы-эргиэн дьиэтин үһүс этээһигэр баар Золотник ювелирнай салона эһигини күүтэр. Самаан сайын маҥнайгы күннэрин көрсө, уйгулаах ыам ыйын бэлэхтэрин, күндү таастаах көмүс киэргэл ыларга анаммыт күннэри куоттарымаҥ. Биһиги быһа бииргэ үлэлии олорорбутун санатабын күндү WhatsApp нүмердээхпит, бэйэҕит иһитиннэриилэргитин өссө даҕаны ыыта олоруоххутун сөп, бириэмэ быыс буллахпына ааҕа олоробун. Биир иһитиннэриини ааҕан иһитиннэриэм. Догдоҥо ситэтэ суох оскуола тохсус кылаас выпускниктарын учууталбытын Светлана Алексеевнаны тиһэх чуораанынан эҕэрдэлиибит. Агиялары этэҥҥэ туттараргытыгар баҕарабыт эҕэрдэни кытта төрөппүттэр диэн суруйаллар. Уонна өссө биир иһитиннэрии кэллэ. Ытык Күөл Аргунов аатынан музыкальнай оскуолатын стипендиат стипендиаттаах бүтэрбиккиннэн эҕэрдэлиир эбээҕит Чөркөөхтөн сиэннэрим Кристина, скрипка, Саша баян кылааһын бүтэрдилэр. Этэҥҥэ сылдьыҥ, дьоллоох оҕо сааһыҥ диэн суруйар эбээ Луиза Николаевна диэн бэйэтин аатын бэлиэтиир. Күндү көрөөччүлэрбит, маннык курдук иһитиннэриини тутар олус диэн күндү уонна бу анаммыт киһигитигэр өссө күндү буоллаҕа. Төһөлөөх үчүгэй настырыанньаны бигэ туругу биэрэрэ буолуой маннык курдук ыллыктаах тыллар. Онон кытаатаҥҥыт, төрөөбүт күннээхтэри, бэлиэ түгэннээхтэри эҕэрдэлии олоруҥ. Биһиги салгыы барабыт. Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетыгар гректии римнии тустуу анал саалатыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии бара турар. Сотору кэминэн тустууктар Алушта куоракка Россия атын хамаандаларын кытта бэлэмнэниигэ барыахтара. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова билистэ. Уолаттар көбүөрү чиккэччи тардан дьарыкка бэлэмнииллэр. Маҥнай эти-хааны уһугуннарыы ыытыллар, ол кэннэ көбүөргэ үлэ саҕаланар. Савелий көҥүл тустуунан Уус Алдан Мындаабатыгар Иван Пантиловка төрдүс кылаастан эрчиллэр. Азия оҕолоругар тустуон сөбүн бэһис кылаастан сыалламмыт. Күрэхтэһиигэ түөрдөн түөрт киилэҕэ тустуохтаах. Тиийэн ыйыппытым, вольнай буолбута бээһэҥҥи күнү. Хассыҥҥы күнүгэр тиийэн мин киирэн да туохха Григорьевскайга тустабын да диэбитим. Онно тустабыт буо диэбитэ. Онно хорутарбыт добустаах этэ киилэ курдук. Онно ол күнүнэ төрдө этим. Онтон хассыҥҥы күнүгэр төрдүн түһэ албыта дьиктибаатик. Онно түспүтэ, тустубутум, бастаабытым, быһыдьабын. Тренер штаба дьарыкка партерга үлэни накаат оҥоруутугар сүрүн болҕомтону уурар. Спортсменнар көбүөргэ тустуу саамай бырахсыылаах хамсаныыларын биир-биир чочуйаллар. Быраалатын кэсээтэххэ, вольныйга атахтаан мааттаатадахан би бал бердилер. Ата манна атахха таардахан сразу анарайки халбал бердилер. Ын бэҕэ дөссө хэреки бердилер. Тон атыннары атах хайва. Гректии римнии көрүҥ Саха сиригэр 2014 сылтан киирбитэ. Бу кэм тухары спортсменнар Арассыыйаҕа кыайыланнылар, миэстэлэстилэр. Александр Андреев бу күннэргэ эдэрдэргэ Европа түһүлгэтигэр туһунна. Онон бу көрүҥ сайдар кэскиллээх. Ыам ыйын 25 күнүттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри Азия оҕолоругар кыттыахтаах команда Алуштаҕа сборга барыаҕа. Для того, чтобы ребята хорошо стояли в партере, нужна обязательно физическая подготовка. Для этого должна быть сильная спина, крепкие руки и правильная техника именно двигаться. Потому что некоторые ребята у нас занимаются сейчас греко-римской и готовятся по греко-римской, но сами они бывшие вольники. И из-за этого немножко там чуть-чуть какие-то другие правила. Азия оҕолоро оонньууга биһиги бөҕөстөрбүт уопсайа сэттэ ыйааһыҥҥа кыттыахтара. Мантан 35 киилэ саамай чэпчэки уонна 92 киилэ саамай ыарахан ыйааһын буолуоҕа. Билигин бу училище саалатыгар манна улуустартан, барылартан кэлэн күүстээх дьарыкка сылдьаллар. Холобур, бу оҥорор хамсаныылара тустууктарга күүһү уонна түргэн буолууну биэрэр. Тустуу көрүҥнэрэ Өрөгөй спорт киинигэр ыытыллыахтара, бөҕөстөр үс көбүөрүнэн тустуохтара. Азия оҕолоро оонньуу кыайыылаахтарын билэрбит олох аҕыйах кэм хаалла. Юргена Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын бука барыгытыгар эһиэхэ анаан көрдөрө, бириһиннэрэ олоробут. Кыаллар сатанар буоллаҕына, өссө даҕаны биһигини кытта бииргэ буолуоххутун сөп. Уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бука бары биэриилэрин көтүппэккэ көрөр буолуҥ, элбэх туһалааҕы билиэххит, иҥэриниэххит диэн эрэл санаабыт уостубат. Онтон оҕону иитии диэн хас биирдии улахан киһини, төрөппүтү долгутар ыйытыылардаах, олус улахан, киэҥ хабааннаах тиэмэ буолар. Салгыы кэлэр материалга оҕону иитии туһунан сүбэлэри истиэхпит. Хас биирдии төрөппүт араас ньымалары туттар, ким эрэ барытыгар көҥүл биэрэр, ким эрэ кытаанахсыйан, саҥаттан саҥа хааччахтары олохтоон иһэр, ким эрэ кыыһырымтаҕай, ким эрэ эйэҕэс. Ол да буоллар оҕо саҥа киһи буола сайдан иһэр буолан барытын иҥэринэн иһэр. Кыра сылдьан иҥэримтиэ инникитигэр сүҥкэн оруолу оонньуур диэн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ иһитиннэрэллэр. Хайдах оҕону кытта кыра сааһыттан истиҥ сыһыан олохтуохха сөбүй сиһилии биир идэлээхпит Николай Федоров кэпсиир. Хас биирдии киһи майгытын-сигилитин төрүөтэ оҕо сааһыгар сытар. Идэлээх дьон этэринэн, биэһигэр диэри оҕо тапталга эрэ сууланан улаатыахтаах. Бу кэмҥэ кини туох баар дьайыыны барытын иҥэринэр. Оттон уйулҕаһыттар этэллэринэн улахан киһилии сыһыаҥҥа кыра эрдэҕиттэн иитиллиэхтээх. Салгыы иитии түһүмэҕэ биэс саастан уон түөккэ диэри. Бу түһүмэххэ барыларын тэҥҥэ буолбакка кыыс, уол диэн араарыллар. Уол оҕону тугун иһин хайгыахтаахпытый? Дьэ, манна үөрэтиибит кини олоххо бэлэмнэнэрбит дьэ кэллэ. Кини тугу эрэ гыннаҕына эрэ, тугу эрэ оҥордоҕуна эрэ Били мээнэ һыртаҕына хайҕааһын диэн буолбатах. Оҕону хайҕаан үөрэтиэхтээхпит диэн былыргы сахалар эмиэ оннук өйдөбүллээхтэр этилэрэ. Кыыһы буоллаҕына кыыс оҕо диэн. Бу кини баарыттан ону эрэ ол эрэ хайгыахтаахпыт. За то, что она есть. Былыргыттан өбүгэ саҕаттан эр киһи булчут, дьиэ кэргэнин харайар, ас-үөл булар, баай-дуол аҕалар киһи буолар. Бу санаатын оҕо эрдэҕиттэн иитиллиэхтээх. Оттон кыыс оҕону ордук аҕа хайҕабылыгар суулуохтаах дииллэр. Сорох төрөппүт тапталынан салайтаран оҕотун мөҕөр, буойар, бу отой сыыһа ньыма диэн Кыталыына иһитиннэрэр. Оправдание курдук этэллэр киһи барыта. Мин таптааммын кини үчүгэй киһи буоллун диэн мин мөҕөбүн диэн. Өссө сорохтор таһайаллар Вообще олох оҕону таһыйыы, оҕону мөҕөөһүн диэн ото ити биэһиттэн уон төрдүгэр диэри хайа эрэ кэмҥэ куһаҕаны, үчүгэйи оҥорбутун, эн кини үчүгэйин уонна этэн бараҥҥын баҕар мөҕүөххүн сөп. Бу тоҕо сыыһы гыммытын, тоҕо киниэхэ бу куһаҕан маннык туох буолан буоларын диэн этиэххин эмиэ сөп. Мөҕөөһүн иҥин диэн баар олох наар төбөтүттэн мэриһирдьээһин диэн суох. Били үчүгэйи куһаҕаны араарар гына уже үөрэтиэххэ наада. Олох кэм уларыйан иһэр. Оҕо сайдыыта, ону тэҥэ иитии ирдэбиллэригэр кэккэ уларыйыылар киирэллэр. Убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолоргутугар чугас буолуҥ. Оҕо саамай чугас доҕоро буоларга кыһаллыҥ, өйдөспөт түгэннэр баар буоллахтарына мөҕөн, буойан биэрэр оннугар атах тэпсэн олорон сиһилии кэпсэтиҥ, истиҥ сыһыаны олохтооҥ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ыам ыйын сүрбэ биэс сүрбэ алта күннэригэр Дьокуускайга «О чем танцуешь» диэн үҥкүү бэстибээлэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаары турар. Сахабыт сирин араас муннуктарыттан бастыҥ үҥкүү бөлөхтөрө уонна солистар биир сиргэ түмсэн бастыҥы баһаарсыахтара. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Казань куораттан ыалдьыт Евгения Лебедева добрый Доброе утро. Доброе утро. Приветствуем вас. О чем танцуешь бестибээль судьуйата Николай Сивцев уонна бестибээль сүрүн тэрийээччитэ Катерина Потапова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, бастан туран эҕэрдэлиибин. Маны курдук киэҥ далааһыннаах бестибээлгит бэлиэр хаһыс да сылын тэриллэн эрэр эбитчи. Историятыттан кыратык быһатардан кэпсиэххэ, хаһыс сыллаахтан тэриллэри, хайдах тэриллэри? Вообще инник үҥкүү тэрээһиннэрин уруккуттан оҥорор буоллахпыт Кыра-кыралаан саҕалаабыппыт, били баатыллар индиэби курдук элбэх оҕолорго буолбатах, били узкий круг курдук буоллаа дьэ. Онно кэҥээн, кэҥээн, уже төрдүс сылбытын тэрийэ бэйэбит ити хаҥа командабын кытта мин ученицаларым иин буолаллар. Онно былырыын бастакыбытын улахан фестиваль тэрийиэххэ диэн буолбута. Онно финансировать ин сохата, ол иһин бэйэбит күүспүтүнэн хайаан мустан хайаан иин оҥорбуппут. Ынырык үчүгэйдик ааспыта, бары сөбүлээбиттэрэ. Ол иһин быһылга эмиэ оҥоруохха диэн буолбута. Уонна өссө үчүгэйдик кыһаллан хайаан иин эмиэ ыалдьыт аҕалбыппыт Казаньтан биһин күһүппүтүн көрдүн сыаналаатын иин диэн. Дьоттон Николай эн былырыыҥҥы бэстибээл чөмпүйүөнэ буолаҕын. Хайдах этэй кырдык ханаан ылыахха эрэ былырыын? Былырыын дьэ. Былырыын буоллаҕына мин бу үс номинацияны кыайбытым. Хип-хоп, Popping уонна All Styles. Уонна өссө иккис миэстэ булбутум Best Solo диэн номинацияҕа. Төрт көрүҥҥэ ача призовойдаммытым. А так үҥкүлээбитим булаана 14 сыл буолла буолах. Иккитинчи оҥото үҥкүллүүбүн. Школатын саҕалаабытым, инра студияларга сылдьыбытым, заводка сылдьыбытым, бары билэргэ буола. Ол киһитин Чинч Күрүдьиҥ сылдьыбыппыт. Потом школа танцев Level Up диэн баар этэ. Ол нөмэ сылдьыбыппыт, Катялыын бииргэ Funky Boom диэн команда баар этэ. Билигин былаан уже бары улаатан, бу бэйэбит уже отдельно барбыппыт по направлениям. Онно бу короче нык. Оччоҕуна бииргэ күрэхтэһээччилэргин кытта эрдэттэн билсэр буллааҥ дьэ. Бары олох билэр оҕолоруҥ да? Аты бараларын билэбин. Уже хаста даже до этого кисиэппит, хаста даже батылыспыппыт, кыйбытым даҕаны, хотурбутум даҕаны, ол иһин баннык. Дьэ кыттаары олорор дьон көрө олорор буолуохтаахтар мин сэрэйэрбинэн дьээн кыайыылаах киһи быһыытынан биир ыйытыыбар хоруйдаа диэн ыҥырабын. Кыайыы төрүөтэ туохха атарый? Холобура маннык былырыын кэллиҥ, үчүгэйдик бэлэмнэниигэ дуу, киһи санаатыгар оноотугар дуу, эбэтэр өр сыллаах опыттан дуу? Эн туох дии саныыгыный? Мин санаабар ити барыта бииргэ холбоон. Опыт даҕаны, дьарык даҕаны, туох талаанын даҕаны эмиэ анньуур барыта. Барыта бииргэ холбоон, ити оннук кыһыллан-кыһыллан по ступенькам оннук үрдээн-үрдээн үрдээн дальше баран иһиэххэ наада. Ол иһин хаан даҕаны тохтообокко дьарыктанан иһиэххэ наада, дальше баран иһиэххэ наада. Ханаҕа түһэрбэккэ даҕаны Харгыстартан чаҕыйбакка. Ага. Дорогие наши телезрители, у нас в гостях Евгения Лебедева. Евгения, разрешите вас еще раз поприветствовать. Здравствуйте. Здравствуйте, доброе утро. Вы впервые у нас в гостях? Да, я впервые в Якутии. Как вам Якутия? Прекрасно. Катя потрясающе меня встретила с оладушками, со своей командой, свозили меня в разные места. Вот мы вчера были на Усхатын, мыс, еще раз. Кангаласский мыс, да. Кангаласский мыс. В общем, все прекрасно. Мы вчера провели потрясающий, мне кажется, вечер. Вот. Из-за того, что часовой пояс разнится в 5 часов, да, в 6, в 6 часов было немножко тяжело, вот, поэтому я какое-то время поспала, а потом мы поехали за вечер уже смотреть красивую природу Якутии. Расскажите о себе, пожалуйста. Вы давно занимаетесь танцами, да? Ну, мне кажется, с самого детства, да, танцую. И являетесь победителем разных конкурсов, фестивалей. И, как я понимаю, вы профессионал в своей среде, да? Ну, я сейчас являюсь представителем, да, танцевальной деятельности, представителем waacking-культуры, а также high heels культуры, если так можно назвать. На сегодняшний день популяризируется у нас в стране. Вот, да. Мгм. А по каким критериям вы будете оценивать участников? Очень интересно. Ну, наверное, целостность танцевальная, музыкальность, техника, подача. Думаю, что целостность самого танца для меня превалирует, скажем так, чтобы это было, как правильно выразиться, чтобы это было искренне, многогранно, легко, но в то же время Профессионально. Профессионально, да. А как вы оцениваете вот танцевальные коллективы Якутии и разных солистов? Вы и раньше были знакомы, да, с якутскими? Нет, нет, я не была знакома. Я единственная вот, танцора, которого я знала, это Катю, вот, из Якутии. И сегодня, завтра, послезавтра я буду знакомиться впервые, да, с молодежью, представителями разных культур. Поэтому для меня это первое знакомство будет. Желаем вам хорошей работы. Оннотон Катерина биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытыахха. Бу элбэх кыттааччы кэлээр сылдьар быһылаахчы бу күннэргэ. Быһылга элбэх, былырыҥҥытааҕар элбэх. Онтон үөрдүбүт аҕын тоҕо диэтэххэр биһиги талааннаах баай оҕолордоохпут. Ону былырыын сорохтор кыбыстан дуу, сатаммакка дуу, бээлэрин успейдаан дьарыктамматах этилэр үчүгэйдик. Онно нөмер иин бэлэмнээбэтэх этилэр. Отон бу сырыыга уже көрөбүт, били туохтарга ин социальный сетьтергэ ин бээлэрин тааралар бу бэлэмнэн сылдьабыт. Олох улахан баайтык биле туохтууллар уже бээлэрин заявляйдыыллар игин. Ону көрөргө үчүгэй баай, конечно. Тоҕо диэтэххэр биһиги талааннаах оҕолорбут элбэх буолан ну, атын дьон көрөрүн эмиэ баҕарар буоллахпыт дьэ. Атын дьон көрөр, биле вдохновляйся гынаар ин диэби курдук буо диэн учула эттэххинэ. Ол иһин бу ырыыга мин санаабар бу фестиваль кэнниттэн өссө элбэх киһи үҥкүүлүүрүн баҕарыа дии саныыбын. Ханна буолаары турарый уонна хас чаастан тиийэн көрүөххэ? Биле главный күнэ биле номердар, ен уже бэлэм номердар Хүрбэ бэһискэ Центр культуры Гагарина буолар. Гагариналары кытта уже бу икки сылбытын бирге үлэлиибит. Наһаа үчүгэй сыаналаахтар, үчүгэй баа директордаахтар. Онно биле биле кыдьык үҥкүүһүттэри поддержкалаан, эдэр ыччаты поддержкалаан навстречу бардаҕа дии. Онтон мин наһаа үөрбүтүм. Ол иһин бу сылга эмиэ кинилэри кытта бииргэ үлэлиибит. Онтон иккис күммүт уже шубуя диэн сиргэ буолар, уже неформальный оҕус, тоҕо диэтэххэр баатыл. Ону баатылга уже билет оҕус буолла дии. Выяснение отношений оҕус один на один диэн полная импровизация буоллаҕа дии. Ол иһин атмосферный буоллун диэн ичи шубуяҕа оҥорбуппут. Оччоҕуна хас да көрүҥү бииргэ холбоон көрдөрүөххэ сөп буоллаҕа дии ол Аха, оттон номинациянан иин барта араартанан гынан баран араас-араас күҥҥэ атын-атын туохтар буолаллар. Ол иһин күн аайы туох эрэ интэриэһинэй диэбит курдук. Аха. Күндү ыалдьыттарым, махтал буолуохтун, бу хасырда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар, уонна бу түгэҥҥэ биһиги биэриибитин үҥкүүннэн түмүктүүбүт быйылгы былырыыҥҥы күрэх муҥутуур кыайыылааҕа чөмпүйүөнэ Николай Сивцев үҥкүүтүн көрүөххэ. Отбой, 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 21 в моем доме Капюшон улицы, никакой роли Они не играют в моем мире весна Я не сплю ночами и рисую низа В подземках метро, на крыше домов Рисую голодных и бешеных псов На МКАДе, со скорости 200 Черепа и кость, я рисую все вместе Артбой, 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 артбой Артбой, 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 артбой Артбой, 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 артбой Күндү көрөөччүлэрбит, маны курдук биһиги биэриибитин үҥкүүннэн түмүктээтибит уонна өссө төгүл бу «О чем танцуешь» диэн ааттаах бэстибээлгэ хайаан даҕаны тиийэн көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн биһиги ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онон биһиэхэ өссө бириэмэ хаалбыт эбит, Катерина. Бука бары кыттааччыларга, көрөөччүлэргэ тугу баҕарыаххыт этэй бу? Баҕарыам этэ, бастатан туран, атын дьон кэлэн көрөрүн. Тоҕо диэтэххэр, көрөөччүлэр наадалар, поддержка наада, ынырык наадалаах кырдьык. Тоҕо диэтэххэр, элбэх баай үҥкүүһүттэр билин бэлэмнэнэн дьалар, сценаҕа таххан долгуйаллар, конечно же. Ол иһин билэр дьоҥҥут кыттар, им буоллаҕына, кэлэн эбэһээт, өйөөн, поддержкалаан, даже плакаттаргытын иин оҥоруоххутун сөп. Тоҕо диэтэххэр, биһи үҥкүүһүттэрбит ынырык талааннаах оҕолор. Хэттэ саастарыттан саҕалаан, 30 саастарыгар дылы или даже старше бааллар кыттыылааччылар. Ол иһин били били интэриэһинэй баайа дии араас саастаахтар гынан баран бары үҥкүүнү төбүлүүллэр, таптыыллар, уонна биир тылынан саҥараллар диэххэ сөп дии. Ол иһин ини көрүөххэ наада, онно кэлэн эбэһээт өйүөххэ наада кыттааччылары. Ну, долгуйаллар аҕам буолла дии. Мин бэйэм даҕаны организатор да быһыытынан бэйэм выступайдааччыбын, хайааччыбын элбэхтэ ол иһин бэйэм билэр буоллаҕым дии. Хайдаҕын ол иһин самое главное кэлэн көрүн. Кэлэн көрүн, сэргээн, оттон кыттааччылар уже бээлэри бэлэмнэр. Дьонон бу ый 25-26 чыһылатыгар хайаан даҕаны үҥкүүһүттэри тиийэн сыаналыыбыт. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабытыгар большая большое спасибо вам и хорошей и удачной работы желаю. Күндү көрөөччүлэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, саҥа күнүнэн.